диэн бу конференциябыт биһиэхэ ананар дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ уонна оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн оруолун туһунан онно ананар. Так, билигин киирии тылы оҕо иитиитигэр дьиэ кэргэн оруола диэн биэрэбин Сафрон Семеновичка, социальный педагог. Темалаах конференция булуохтаата, ону иккис түмсүгэр көрөн элбэх мустубата. Ону матан кыайан мантан ордук көһөрөр бэйэмэх уох, онон төһө баарынан оҥоробутун диэбит. Конференцияҕа бэрт кылгастык киирии сылдьар буоллахха, биһиги бары билэбит, ханнык баҕарар Судаарыстыба кыракый дьиэ кэргэттэртэн турар. Ол дьиэ кэргэттэр төһө иллээх, доруобай, баай тот буоллар даҕаны, судаарыстыба эмиэ оннук иллээх, баай тот буолар. Дьиэ кэргэн ханнык баҕарар омукка омук үтүө көһүн дьиэ кэргэн ячейка буолар. Кини культуратын, үгэстэрин, материальнай баайын-дуолун биһигэ дьиэ кэргэн буолар. Төрөппүт оҕото хайдаҕай даҕаны кини кырдьар сааһа оннук буолуохтаах диэн былыргаттан этиллэр. Ол иһин төрөппүт төрөппүттэргэ былыргыгата мудрас баар. Өскөтүн оҕоҕун уонна бэйэҥ кырдьан дьоллоохтук олоххо баҕарар буоллаххына, наһаа харчыны мунньума диэн, харчы син биир уу курдук буолан бүтүөҕэ-өтүөҕэ диэн, наһаа мала-алы дьиэни уоту тэрийимэ диэн, дьиэ-уот мал-сал эмиэ сыл-хонук бардаҕын аайы алдьаныаҕа, мэҕириэҕэ, үтүөҕэ диэн Эн өскөтүн чахчы оҕон бэйэҕэр бэйэҕэр тирэх тирэххэ баарар буоллаххына, бэйэҥ кырдьар сааскар этэҥҥэ олоххун баҕарар буоллаххына, оҕоҥ дьоллоох гыныаххын баҕарар буоллаххына, кинини иит үөрэт. Иитиилээх иитилээх Үөрүүлээх киһи хаһан баҕарар ханна да охтон биэрбэт уонна кырдьаҕас сааска эйиэхэ тирэх буолуоҕа. Ити муударас аҥардас бу биһиэхэ эрэ буолбакка, вообще аан дойду бары норуоттарыгар барытыгар баар муударас олор бары кырдьаҕастар кырдьаҕастыын эдэрдиин бары өйдүүр буолабыт. Сир саарын бары норуоттара Оҕону иитиигэ бэйэлэрин хайдах олохтоохторунаан, туох дьарыктаахтарынан, хайдах сиргэ баалларыттан көрөн араас уопуттаахтар. Ону уопуттар тус туруоруккаларыгар бааллар уонна ол мунньуллан норуот иитэр ньымата диэн. Сахаларга эмиэ наһаа үчүгэй тарҕаммыт норуот уопута баар. Ол норуот иитэр уопута туохтан төрүтүнэн хайдах үөскүүр диye буоллахха, норуот уйулҕата диэн баар. Ол бу норуот хайдах сиргэ төһө кыахтаахтык уон дьарыктанар орто туруктаах. Оннук биһиэхэ эмиэ уйулҕабыт сүрдээх уустук, сүрдээх интэриэһинэй киэҥ-куоҥ уонна оннук да биһиги Гиданибабыт элбэх үгүс. Мантан этиэххэ наада бастакытынан сахалар былыр-былыргаттан иитэн ньымаларын саамай төрүтүнэн итэҕэл буолар. Ханна баҕарар норуот итэҕэллээх эрэ буоллаҕына норуот буолар уонна итэҕэллээх эрэ буоллаҕына кэпсиирдээх буолар. Биһиги итэҕэлбит тенгрианство диэн 6000 анаатыгар үөскээбит бу сир саарын почти түөрт гыммыттан биирэ, биирэ дьон омук итэҕэйэбит. Уопсайынан биһиги бу түүрк омуктан төрүттээх саамай хоту үөскээбит омукпут. Биһиги аймахтарбыт, ууларбыт сүрдээх элбэхтэр эбит. Ол курдук аҥардас кыгыты дойдуларыгар 53 көлүөн киһи олорор. Ити примерно кыгыты дойдуларын сүүрбэ тэҥнэһэн нэһилиэнньэ. Оттон бу бэйэбит дойдубутугар биһиги 365 тыһыынча киһибит. Ити примерно 18 бырыһыан тэҥнэһэр. 32 бырыһыан тэҥнэһэр. Дьэ биһиги оҕону иитэ үөрэтэр ньымаларбыт туохтан төрүттэммитэ диир буоллахха, ити итэҕэл кэнниттэн иккиһинэн биһиги олохпут төрүтэ ол салайбыта. Биһиги бу тымныы, олус тыйыс климаттаах сиргэ олохсуйаммыт, бу айылҕаттан аһа буоламмыт, биһиги туох баар өйбүт-санаабыт олохпут барыта киниттэн сибээстээх этэ. Ол иһин биһиги ити итэҕэлбитин кытта тэбис тэҥҥэ айылҕа айылҕаны кытта сибээспит уонна киниэхэ постоянно сүгүрүйүүбүт биһи иитибит биир төрдө буолбута. Уонна өссө иитибит биир төрдө буолта биһи бу Эмиэ климаппыт, олохпут тан көстөр, биһиги бэйэбитэр көмөлөһөр, сүбэлэһэр, аммалаһар буоллахпытына эрэ маннык дойдуга олохтоотубут. Ол иһин биһиги сүрдээх аймах билэ уруу дьоммутугар чугас чугас дьоммут. Дальше үсүһүнэн биһиги айылҕа опять же айылҕа хыйбатын хааларгаттан тутулуктаах диэххэ нааллаах биһиги төрүт былыргаттан бэйэбитигэр наһаа эрэллээх дьоннорбут. Биһиги норуоппут бэйэтэ эрэллээх хаһан даҕаны кыһын даҕаны сайын даҕаны бүгүн да тымныыга охтон биэрбэт эрэллээх буолан бэйэтэ эрдэттэн эрдэ тэринэн, хомунан баллахайдаах тымныы условияҕа ас-үөл булунан, үөһэ тэринэн дьиэ-уот оҥостон үчүгэйдик олордо диэххэ наадалаах. Дальше мантаһынан биһиги омукпут биир омуктан атына диэн кини сүрдээх мындыр, мындыр өйдөөх омук. Ити биһиги тылбытыгар өспүтүгэр да баар олоҥхобут аан дойдуга таҕыста, аан дойдуга кимиэхэ даҕаны суох. Бу Баргаана музыкабыт хомуспут аан дойдуга эмиэ таҕыста, ханна даҕаны суох. Аны биһиги оҥоһуктарбыт, ойуубут мандарбыт эмиэ аан дойду үрдээҕэ сыаналара буолар. Ити бу аҕыйах ахсааннаах норуот буолан баран үрдээх мындыр, үрдээх өйдөөх, үрдээх үрдүк культуралаах омук эбиттэн көрдөрөр. Ити биһиги өбүгэлэрбит оҕолорбутун хайдах уонна туохха иитэллэрэ диэн ыйытар буоллахпытына, бастатан туран итэҕэлгэ иитэллэр. Итэҕэл. Итэҕэл диэн киһиэхэ баар буоллаҕына, оччоҕуна киһи ханнык даҕаны куһаҕаны оҥоруохтаах, аҥаччылыахтаах, аччылыахтаах итэҕэл таҥарата диэн өйдөөхтөр этэ. Ол иһин бастатан туран бу Аар тойон таҥараҕа итэҕэйии уонна онон сибээстээн бу сиэр-майгы боппуруостарыгар киһиэхэ киһилии сыһыаннаһыы, аламаҕай, аһыныгас буолуу, уорбат, алдьаппат, өлөрбөт-өһөрбөт, ымсыы-уот буолбат, дьиэ-уот, оҕо кэргэн үчүгэйдик олорор туһугар охсуһуу, аһатар, көрөр-харайар айылҕатыгар сүгүрүйүү, харыстааһын, аҥааччылааһын ити барыта биһиги оҕолорбутун видеогостарга буолбуттара. Мантан Саамай-саамай манна киһи билигин кэмҥэ особенно суох буолбут, урукку өттүгэр сүрдээҕин это сахаҕа саханы норуот быһыытынан харыстаабыт өйдөбүлүнэн итэҕэлинэн буолар бу киһи киһиэхэ кимиттэн да тутулуга суох хаһан баҕарар харыстыахтаах, ханна баҕарар киһи бу үрдүк таҥара аньыылара диэн. Ити өйдөбүл билиҥҥи кэмҥэ суох буолла уонна ити өйдөбүлтэн тахсар эмиэ үрдээх чугас итии сылаас сымнаҕас тыллар эмиэ суох буолла. Ол курдук холобур дьэ бу киһи киһини харыстыырын туһунан сахаларга наһаа элбэх өйдөбүл тыллар бааллар. Холобур, хоргутуо, хомойуо, кэмсиниэ, бэркиһиэ, өһүргэниэ, сиргэниэ, сиидиэ, санаатыгар тутуо, кыбыстыа, килбигийиэ, соһуйуо, хараастыа, аһыйыа, ахтыа, сылайыа, илистиэ, бэркиһиэ, үөрүө, санаата көтөҕүллүө. Онтон да атын инник киһиэхэ олус чугас тыллар, бу киһини харыстыыр тыллар особенно билиҥҥи кэмҥэ олох суох буолар. Ити биһиги бу билиҥҥи олохпут да дьайыыта буолуохтаах, иккиһинэн буоллаҕына биһиги төрүт итэҕэлбит сүппүтүн онтон тахсар. Так, аны бэрт кылгастык сахалар олох эрдэ этэ диэн боппуруоска. Сахаларга былыр билиҥҥи курдук оҕону мунньан киниэхэ Натасия ааҕан иитигэн суох этэ. Саха киһитэ бэйэтин бүтүн олоҕунан ону иитэр этэ. Ол аата бэйэтин сиэринэн-майгытынан, олоххо сыһыанынан, олоҕу көрүүтүнэн, үлэҕэ-хамнаска үөрүйэхтэринэн. Иккиһинэн буоллаҕына, сахаҕа саамай тарҕаммыт иитии көрүҥэ, күүстээх халаан. Бу оҕо олох аччыйа эрдэҕиттэн, уже биэстээҕиттэн, алтааҕыттан бэйэтэ туһунан эбээһинэстээх, эппиэтинэстээх буолан үлэҕэ сүрдээҕин уһуллар этэ. Ити икки алдьархайдаах улахан уонна иитии көрүҥэ буоллар этэ. Дальше манна ханааллаах биир олус күүстээх маннан саха баай тыла олус көмөлөөх этэ. Баай ис хоһоонноох Үс хоһоонноро, кэс тыллар, сэт-сэмэ, алгыс, андаҕар, онтон да атын тыллар туох да сүрдээх күүстээх иитэ суоллаахтар этэ. Итинник диэн биһиэхэ бу кэмҥэ билигин эмиэ сүттэ, суох диэххэ наадалаах. Төрдүс күүстээх ньыманнан айылҕаҕа сүүрүү ититтэн иэҕэттэн да тахсар уонна барса олоххо оннук этэ. Ол билигин даҕаны ханнык эмэ өттүнэн син биһиэхэ баар буолан баран өссө даҕаны идэтэ суох диэн санаалаах. Дальше бу биир сүппүт бүтэн эрэр почти сүппүт даҕаны салааннан буолар бу аймахтаһыы, уруулаһыы. Урут аймах уруу диэн сүрдээх күндү уонна ханна баҕарар оҕо иитиллиитигэр сүрдээх суолталаах, авторитеттаах дьон буоллахтарына, билигин биһиги оҕолорбут үксүлэрэ бэйэлэрин аймахтарын, даже чугас да аймахтарын билбэттэр уонна билэр да буоллахтарына чугас чугас сыһыан, уруулуу аймахтыы сыһыан көмөлөсүһүү олох суох буолар. Ити барыта, конечно, биһиги бу уйулҕабытын, оҕону иитэн ньымабытын үрдээҕин куортаата диэн санаалаах. Так. Советскай былаас сылларыгар общественнай иитиигэ киирбиппит. Оҕо детсадка, Бастаан дьааһылаҕар тон, сааттан, оскуолаҕар тон бууска, нэдиэлэлээх, ыйдаах, каникуллаах, сыллаах үөрэххэ барар буолан төрөппүттэртэн үрдээн тэйэн хаалла. Тэйэн хаалла. Ол биллэн турар биһиги оҕолорбун иитибитэ улахан охсууну оҥордо. Ону билигин бары үөрэхтээхтэр билэллэр диэххэ наада. Манна Үөрэхтээһин диэн бу советскай былаастарыгар киирбит диэммин кини икки чаастан турар үөрэтии диэн, ол аата бу наука төрүттэригэр үөрэтии уһуйуу уонна сөптөөх специальность бэлэмнээһин, иккиһинэн буола иитии диэн. Ити диэн бу оҕону сиэр-майгы быһыытынан, киһи быһыытынан иитии. Манна билиҥҥи кэмҥэ бу икки хайысхаттан үөрэтии уонна иитии диэнтэн бастакы хайысха лаппа баһыйда. Билигин лицейдэргэ, гимназияларга, анал оскуолаларга оҕо бэйэтин доҕорунан баран сайдар буолла. Оттон онно буоллаҕына дьиҥнээх иэҥ программаҕа иитигэ көрдөрөр буолла. Оҕону биһи аҥардас өй өттүнэн, иити өттүнэн киирдибит. Үөтэ киирдибит. Ити биллэн турартан арааһа мантан ла постепенно сыыһата таххан эрэ буолуохтаах, потому что Итиллиитэ уох киһи төһө да үөрэхтэммитин иһин син биир үчүгэй киһи буолбат. Ол туһунан даара бу 15, 16 үйэлэргэ улуу учуонайдар, философтар этэн тураллар. Холобур, Галилей Галилей 16 үйэҕэ Тиэспэ учуонай бу кэлин төрүттээбит киһи Ян Москаменскай 17 үйэҕэ этэн турар. Знание в руках нравственного человека, что меч в руках морщинцев. Ол аата итальяхайдаах кытаанах баҕайы истэргэ тыл дьиҥнээх өйдөтөххө суолтата үрдээх киһи. Кырдьык даҕаны бэйэбит таһынан көрдөхпүтүнэ, төһө даҕаны үрдүк үөрэхтээх, сайдыылаах, билиилээх-көрүүлээх киһи буолан баран, киһи быһыытынан, сиэр-майгы быһыытынан мөлтөх иитиилээх буоллаҕына, норуокка даҕаны, дьонугар-сэргэтигэр даҕаны элбэх оҥорбото биллэн турар. Оннуттан билигин үгүс мөккүһүү барар, биллэн турар үөрэхтээһин наада, только үөрэхтээһинтэн наһаа бу иитии боппуруоһун быһан кэбиһэр олох наада сыыһа диэн этиллэр. Дьэ онон билиҥҥи олоҕор дэбилэ Федерация норуот тирэҕирэн оҕону, ыччаты иитиигэ норуот үлэ тухары мунньубут баай, дириҥ ис хоһоонноох оҕону иитии ньымаларын саҥалыы сөргүтэн, оҕону иитиигэ күүскэ туһанан дьиэ кэргэн кэргэҥҥэ иитии улахан болҕомто уурар наадалаах диэн үлэ билигин кэпсэтиллэн эрэр. Ол туһунан өссө 95 сыллаахха Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр президеммит Михаил Ефимович Николаев учууталларга, төрөппүттэргэ, оҕолорго, иитээччилэргэ туһаайан этэн турар. Бу билиҥҥи кэмҥэ саамай улахан проблема иитии проблемата буолла диэн оҕону биһиги үс сүрүн хайысханнан уонна күүскэ иитиэхтээхпит диэн. Бастакытынан ийэҕэ сүгүрүйүү, иккиһинэн айҕаҕа сүгүрүйүү, үсүһүнэн билиигэ сүгүрүйүү. Быйыл күһүн алтынньыга буолбут учууталлар уон онус съезтэригэр эмиэ Финнигзе эттилэр, президент бэйэтэ ситэ биирин өссө чиҥэттэ уонна өссө өссө эбэн биһи министрбыт Михайлова бу билиҥҥи кэмҥэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиини олох күүскэ туруорахха уонна дьиэ кэргэн оҕону иитиитигэр улахан үлэтин үлэни ыытыахха диэн эттэ. Онуоха биһигибитигэр билигин баҕардас оҕону иитинэ оскуолаларга соҥнообокко, тэрилтэҕэ соҥнообокко төрөппүт урукку үгэстэри таһааран, сөргүтэн иитэрэ сүрдээх наадалаах. Биһиги нэһилиэкпитигэр үгүс кырдьаҕас уонна орто саастаах дьиэ кэргэттэр олой иитиитигэр араас өрүттээх ньымалары туһананнар элбэх ситиһиилээхтэр диэх санаалаах. Ол курдук биһиги киэн туттахпын сөптөөх бу кырдьаҕас көлүөнэ төрөппүттэртэн Сивцев Николай Иванович, Васильевна, Винокуров Иннокентий Афанасьевич, Барбаева Ивановна, Петров Афанасий Николаевич, Мария Павловна. Бу кырдьаҕастар биһиги нэһилиэкпит эрэ буолбакка, улууска, улууска, республикаҕа биллэр Үлэһиттэр аһардар, туох да үчүгэй сиэрдээх-майгылаах, үөрэхтээх, культуралаах дьоннор аһардар. Бу биһиэхэ кырдьаҕас көрүлэртэн оттон бу эдэр ыалларга эрдэ уопуту биэрэр кыахтаах төрөппүттэр. Аны оттон орто саастаах ыалабыттан эмиэ киһи үөрэҕэ баар элбэх ыалга үчүгэй уопуттар бааллар эбит. Естро Василий Айталина Алексеевна дьиэ кэргэҥҥэ үтүө традиция дьиэ кэргэн үтүө традициятын иитиигэ элбэх уопуттаахтар. Васильев Валентин Титович, Тамара Гайновна уһуйааны иитиигэ баай уопуттаахтар диэххэ наада. Марков Николай Алексеевич, Мария Васильевна үлэҕэ бэйэни Салгыныгар уопуттаахтар. Ноговицын Петр Гаврильевич, Аксинья Афанасьевна сахалыы сиэргэ туомҥа иитиигэ майда уопуттаахтар. Васильевич Степан Васильевич, Владимир Михайловна иҥэҕэ сүрүнэ иитиигэ баайда уопуттаахтар. Дальше Охлопков Павел Аркадьевич, Елена Ивановна үөрэҕи-билиини ылыыга дьулуһуу иитиигэ эмиэ баайдык уопуттаахтар диэн санаалаах. Готовцев Сергей Валерьевич, Зоя Николаевна өбүгэлэр үтүө үгэстэригэр көрсө уопуттаахтар. Павлов Семен Алексеевич, Татьяна Дмитриевна, Петр Виталий Петрович, Тэнтэриаҕына айылҕанан иитиигэ мыабайдык уопут мунньан эрэллэр. Собакина Мария Даниловна, Слепцова Софья Петровна онтон да атын олох биһиги эрдэ тулаайах хаабын ийэлэрбит эрдэ оҕолоох хаалан баран оҕону иитиигэ эмиэ баай уопутун мунньуллар. Ол уопуттан биһиги хайбаҕар эмиэ туона күн кэпсээбит итибитигэр. Попов Семен Андреевич, Анна Алексеевна оҕону кэлэ кэлтэн иитиигэ эмиэ баайдык уопут мунньан эрэллэр. Петров Павел Афанасьевич, Екатерина Спартаковна уруу аймах иитэр кыаҕын туһаныыга уопут мунньан эрэллэр. Игнатьев Николай Васильевич, Мария Семеновна оҕону эт-хаан өттүнэн иитиигэ эмиэ баайды уопуттаахтар. Уопуттара бу айах ортаата айахха таҕыста этэ саахайыкка. Инник аахтахха иһин биһиэхэ даҕаны элбэх үтүө уопуттаах дьоннор бааллар эбит. Маны биһиги ааспыт өттүгэр бу дьиэ кэргэн иитэн баран үөрэтии, мунньуу диэн оскуолаҕа пока суох этэ. Ол быйылгаттан саҕалаатыбыт уонна итинник дальше биһи мунньаммыт бу нэһилиэк бастыҥ уопуттаах дьонун аҥардас ити уопуттан эрэ буолбакка кинилэр төрдөрүн-уустарын барытын ытаммыт нэһилиэк музейын биир саатын курдук олохтон барабыт. Так, өттүгэр, конечно, бу дьэ кэргэҥҥэ иитиигэ болҕомто лаппа күүһүөхтээх уонна конференциябыт арыый улаатан, элбэх суолта, киэҥ суолта кэпсэтии барара буоллар уонна аҥада төрөппүттэрэ эрэ буолбакка, общественнай олорбуппалар ордук ордук кыайыылаах, ситиһиилээх буолуохтаах этэ. Ол инниттэн да бүгүҥҥү конференция маннык-маннык этиилэрдээхпит биһиги оскуола бастакыттан бастакытынан Нэһилиэк социальнай паспорт оҥоһуллуохтаах. Бу социальнай паспорт биһиги Быйыл саҕалаатыбыт, оҥоро сылдьабыт. Почти чугаһаттым, мантан саас оттон түмүктүөхпүт. Ол пааспарга киириэхтээх биһиги нэһилиэкпитигэр төһө дьиэ кэргэн баара, төһө оҕолоохторо, туох иитиллиилээхтэрэ, бэйэлэрэ төһө үөрэхтээхтэрэ, төһө баайдара-дуоллара, соҕотох ийэлэр, кыамматтар, онтон да атын. Ол аатыттан бу нэһилиэкпит полностью социальнай өттүнэн пааспара оҥоһуллуохтаах. Уонна онтон көрөммүт биһиги хайа өттүгэр иитии боппуруоһугар хайысханы улаатыннарбыт боппуруоһу быһаарбыттаах. Иккиһинэн манна бүгүн кэпсэтиэхтээхпит оскуолаҕа киирэннэ саастаах тэрилтэ буолсу гына ясы боппуруоһун таах Туос тэтигэ киирэн, билигин быһааран да алаас диэн тэриллибэт. Буолсунан билигин педагогтар, социологтар, психологтар туохха быһаардылар бу оҕо 5 сааһыгар дылы киһи быһыытынан оформить буолар диэн ол кэмҥэ олох дьиэтиттэн аахсыбакка дьиэтиттэн аҕаттан аахсыбакка дьиэтэ олорон иитиллиэхтээх тээнньэҕэ буолуохтаахтар. Онон билигин ти элбэх сиргэ уже кэпсэтии баран эрэр. Бу детсадтарга дьааһыла боппуруоһа улахан наһаа боппуруос. Потому что наһаа киирдэртэн икки саастаахтартан, үс саастаахтартан детсадка дьааһылаҕа ылан иитии оҕону төрөппүттэн араарара сүрдээх куһаҕан. Сүрдээх куһаҕан. Аны буоллаҕына детсадпытыгар биир боппуруос туруорар билигин детсад ка биэстээх алталаах, алталаах сэттэлээх икки группа оҥоһуллан ол группаларга оҕолору ааҕар, суоттуур оҥорон начальнай кылаас бастакы ступенин курдук оҥорон оскуолаҕа уже ааҕар, ааҕар сүүрдүүнэн суоттуур оҕо киириэхтээх. Ити уже быыгаттан иһигаттан саҕаланан барыахтаах. Баартыкка министрбыт интервьютар этиллибитэ. Билигин бастатан тураммыт болҕомтону именно детсадка уурабыт диэн уонна детсад иитээччилэригэр иитээччилэрин эбии үөрэтиини уонна хамнастарын хамнастарын үрдэтигэ бу кэмҥэ көрүллүөхтээх. Потому что өскөтүн маннык тиэмэни турбут буоллаҕына, турбут буоллаҕына оччоҕуна биллэр детсадка сүрдээх улахан ноҕурууска тиийиэхтээх. Дальше бу соторутааҕыта Саха Республикатыгар иитии концепциятын таһаардар. Ол концепция билигин бары иитэр тэрилтэлэргэ дьүүллэнэн оскуолаларга, детсадтарга, вообще общественноска программа ыллахтаах. Ол программатын биһиги мантан да оскуола коллектива бэйэбит эмиэ дьүүллэһэн иннэ улахан программалар булбуттаах. Дальше бу биир вопрос турар олохтоох администрация бу кыһын сахсыныттан саҕалаан бу иитэр тэрилтэр кулууп, спортзал, музыкальнай школа, школа кыттыһан бары бииргэ түмсэн кулуупка социально-культурный центр диэн тэрийиэххэйин диэн туран турар. Ол боппуруоһа билигин үөрэтиигэ министерствоҕа ол мантан да ылыллара буолуохтаах. Пока первый вариант сөп диэтилэр. Оннук буолар буоллаҕына бу дьиэ кэргэҥҥэ иитии боппуруоһа бу киин биир саамай сүрүн боппуруоһа буолуохтаах. Үлэтин хайысхата биир саамай сүнньэ буолуохтаах. Оннук боппуруос буолар. Уонна бу биһиги оскуола быйылгаттан саҕалааммыт ити уопуттаах кырдьаҕас даҕаны ортото саастаах дьиэ кэргэннэрбит иитиги уопуттара мунньаммыт, түмэммит, манна постепенно кабинет тэринэ былааннаахпыт. Ону билигин пока ити 12 төрөппүт уопутун факультета мустубут. Мантан окоймунан биэрдэрин ааннаах туой потом ырытан көрдөххө киһиэхэ барытыгар үчүгэй уопут элбэх. Ааспыт оттугар ырытыллыбакка, кэпсэтиллибэккэ сылдьыбыта, конечно, куһаҕан. Ити инникитин ити уопуттартан матырыйаалтан бэйэ бэйэҕэ элбэҕи ылыахха элбэҕи туһаныахха сөптөөх. Түмүккэ бу боппуруос чэрчи курдук үрдээх улахан уустук уонна билиҥҥи кэмҥэ особенно үрдүк сыаналаах боппуруос буолла диэххэ нааллаах оҕону иитиигэ, оҕону үөрэтиигэ ыччаты киһигиннигэ оннуттан Бу бүгүҥҥү саҕалааһыммыт пока саҕалааһын курдук буолан, мантан инньэ маннык кэмпиэргэ түмсүүлэргэ дьон нэһилиэнньэ элбэхтик сылдьара буоллар диэн баҕанаалаахпыт. Бүгүн уонна бу конференциябыт саамай ис хоһооно, сүрүн ис хоһооно именно бу биһиги үчүгэй уопуттаах төрөппүттэрбит уопуттарын истээрибит Билинээри ылбыппыт. Олортон билигин баһааста киниэстэхпит. Үтүлээх буолар. Так, чэти Софрон Семенович этиитин иһиттик. Софрон Семенович кимиэхэ этиити барда. Или кэнники кэпсэтии быһыытынан или бары кэпсэппиттэрин кэннэ үөскээн кэллэҕинэ ыйытаатту. Хайыыбытый? Аһаҕас хаалларабыт дуу? Аха, сөп Ити этиллибитин курдук, биһи нэһилиэкпитигэр оҕону иитии боппуруоһугар баай опыттаах дьиэ кэргэттэр аҕыйаабыттар, элбэхтэр. Эдэрдэр орто да саастаах көлүөнэ, кырдьаҕас да көлүөнэ дьиэ кэргэттэргэ. Бүгүн да биһи конференциябытыгар бэйэлэрин опыттарыттан үллэстээри, санааларын этээри алта төрөппүт кэлэн олорор. Дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ бэйэтэ тус-туспа көрүүлээх, хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ тус-туспа ньымалаах буолар. Ол курдук биһиэхэ бу биллэринэн бүгүн баар уоҕа манна алта киһи, баар уоҕа диэбит элбэх буолла. Дьоно походу кэнники даҕаны бэйэлэрин опыттарыттан атын дьиэ кэргэттэри үллэстиэхтэрэ, эмиэ кэпсиэхтэрэ. Билигин биһиэхэ Эһигин иитиэр дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэн үтүө традицията диэн темаҕа бэйэлэрин опыттарыттан үллэстэ Антина Алексеевна кэлэн олорор кини кэпсиэҕэ. Бу Ершовтар дьиэ кэргэттэрэ биһи уже оттон сааһырбыт дьиэ кэргэттэрэ бохтонон оҕону иитигэ адьахай баай опыттаахтар. Икки оҕолоро уже үөрэҕэ оскуоланы бүтэрэннэр үөрэнэ сылдьаллар уонна биир кыра уоллара эмиэ оскуоланы бүтэрэрэ чугаһаан сылдьар. Онон баһаалыста Антонина Алексеевна, уоппаккыттан кэпсээн кэпсииргэ көрдөһөбүт. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ тус-туһунан олохтоох, бэйэлэрин быраабылаларынан, бэйэлэрин үгэстэринэн дьиэлэригэр олорор, олороллор. Ону оттон мин бүгүн эһиэхэҕэ ити биһи дьиэ кэргэммит үгэстэри, үгэстэрэ диэн темаҕа аҕыйаҕа кэпсиэм. Эһи бары билэргит курдук биһиги соҕолоохпут, улахан уолбут Айаал Билигин геолого-разведывательнай факультекка иккис курска үөрэнэр. Алена мединститукка төрдүс курска үөрэнэр. Илюша буоллаҕына онус кылааска үөрэнэр. Биһиги оттон оҕолорбут төрөөбүттэрин кытта сразу холобур бу маннык альбомнары атласпыппыт. Онтойбут билии көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй эбит бу уже 23 сылын баар онно наһаа үчүгэй төһө да былыр буоллар элбэххэ үчүгэй хата биир манныктар бааллара дуу буохтара дуу диэх курдук онно бу холобур день рождения диэн онно билин как раз гороскобунан хайын булдулар. Ону мин хата бэйэм көрөн баран соһуйабын анна. Даже день диэн вторник диэн баар эбит уонна били төрөөбүтэ 1 час 30 минут ночи диэн суруйбут эбиппит. Ону билигин холобур биһиги үгүстэр хас чааска төрөөбүппүтүн уонна вторник ту среда диэн эмиэ билбэппит холобур. Хата ону суруйбут эбиппит. Арыйан көрөн бараммын Ласкательные имена Аяла диэн первые дни жизни, первые шаги деп барда манна хуруйан испит эбиппин. Меню малыша, первые слова, медицинский листок, смешные выражения, вещи ребенка, игрушки, вот жизнь ребенка день за днем диэн одеватыһын толор хатаабыта эбиппин уонна бу хаартыскалардаах. Алена эмиэ баар, онно киниэнэ как раз эмиэ кыыс ойуулаах үчүгэй баай уонна иһигэр эмиэ баартын суруйбуппун, ону быйыл көҥүллэтэн куоракка илдьэ киирбитэ. Бэйэм ылабын дуо диэн. Онтон бу Люшаҕа эмиэ баар, барыйдааны боростуой соҕус манна иннигэр бу олох аҕыйах лиистэри оҥорбуттар. Ону эмиэ толорбутум, онно манна дьэ билигин хаартыскаларын бэйэлэрэ эбэн иһэллэр. Ону итинник холобур эдэр төрөппүттэр итинник суруйдахтарына кэнники бэйэлэрэ көрөллөрүгэр да үчүгэй буолсу, оҕолор да көрөллөрүгэр эмиэ туһалаах үчүгэй буолсу. Оттон биһи холобур икки учууталлар буоламмыт биһиги баайбыт буолбут кинигэ, сурунаал оннору хамнас үчүгэйдик кэлэр эрдэҕинэ онно харчыбыты харыстаабаккабыт атылаһар да этибит уонна подпискаҕа элбэхтик сурутар этибит араас оҕолорго аналлаах били ол саҕанааҕы Мурзилка, Пионер журналлар, Веселые картинки, Кэскил, Пионерская правда. Оннуттан бэйэбит улахан дьоннорго аналлаах журналларга хаһыаттары этэ да барыллыбат буолна инньэ гынан уонна кинигэлэр онон оҕолор кыра эрдэхтэриттэн кинигэ кумааҕы быыһыгар үөскээбит буоланна хаһан да алдьаппат этилэр олох. Ону мин бэйэм специально алдьатыман иин диэн хайдах ону үөрэппиппин олох өйдөөбөппүн гынан баран олох алдьаппаттар этэ ону быычыкаабыт хаһыат туга биирдэ өйдүүбүн ай уонна иккитэ эрэ дуу ону курдук били даже ручканы били сотон баран туох оһох анньар курдук папа дадалааҕа диэн аҕалан биэрэбин быычыкаайык тугу маҕа тугу ол оннук уонна хайыыллар этэ били три поросенка диэн кинигэни дьэ көрөллөр онно дьэ бөрө көлө бөө куһаҕан дии охсоллор оттон атыттары бу дьэ үчүгэй диэн ол онно ото кинигэ үчүгэйгэ үөрэтэр кинигэ киһи доҕоро киһи кинигэ суолтатын бары өйдүүр буолуохтаахпыт кини биһи биир бастыҥ сүбэһиппит Пушкин холобур били дуэллэһэн баран сыттаҕына өссө хайа табаарыстарбын доҕотторбун көрсүөхпүн баҕараҕын диэбиттэригэр кини кабинетыгар икки күн сытан өлбүтэ онно элбэх баайа кини библиотека барыта ыскааптарга тоҕус толору кинигэлэр ону прощайте друзья диэбит үһү диэн үөрэтэбит онон кинигэни мунньар кинигэни ааҕарга таптыырга үөрэтэр наһаа үчүгэй эбит диибит. Биһиэни холор билигин айаалбыт классическай нуучча литературатын балайда билэр дии саныыбын уонна саха литературатын эмиэ иһин үчүгэйдик билэр дии саныыбын. Илюшка эмиэ оннук. Каноны бука үөрэҕэр наһаа кыһаллар буолан наһаа оннук кинилэрдээҕэр арыйда баар кыыска буолан буолуо. Икки уолаттарбытыгар ааҕар гынан баран наһаа оннук кинилэргэ тэҥнэспэт гына билэр дии саныыбын. Сөп. Онтон уонна буоллаҕына бу оҕолорбут кыра эрдэҕинэ били коммунистическай тыыҥҥа иитэрбит эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, сайын өттүгэр паапабыт оҕолорго ити каникулларыгар былаан ылларар этэ. Ону булан бараммын мин бу мин эбэһээтилистибэм диэн Алена мен тоҕус саастааҕар суруйбутун булан бараммын наһаа олох күлэ санаатым уонна хайдах даҕаны былаан эбит диэммин маннык истиҥ эрэ Мин сайын детскай площадкаҕа сылдьар икки сезон. Ол кэнниттэн паапаҕа 34 хонук оттуу киириэм. Уон сахалыы, уон нууччалыы кинигэ ааҕыам. Кыралары атаҕастыа суохтаахпын. Паапа маама тылын истиэм, көмөлөһүөм. Пионерскай чиэспин түһэн биэриэм суоҕа. Илюшаны суруйарга, ааҕарга үөрэтиэм. Төрдүс кылааска отличница буолар туһугар кыһаллыам. Кинигэлэрбин хаалтыспын харыстыам. Алена. Наһаа диэн күлэбит гынан оттон бу уура сылдьыппыт үчүгэй баайыбыт онно иһин ииппит көрдөөбүт туохпут эбит буоллаҕа дии икки уһуруйаллар этэ ирдэбилбит эбит диэммин күлэбин гынан баран ол кэмҥэ наадалаах эбитэ буолла. Отуону бары семьялар курдук биһиги бырааһынньыктары хайаан даҕаны бэлиэтиибит онно. Холобур, семьянан бэлиэтиир буоллахпытына, Отто үчүгэй сервировкалаах остуолга куруутун аһыыр кухняҕа буолбакка хайаан да залаҕа үчүгэй скатери тэлгээн тэлгээн куруук аһаабат иһиттэрбитин үчүгэй сервистары, хрусталлары туохта хайаан даҕаны бырааһынньыгы бырааһынньык курдук ыларбытын сөбүлүүбүт. Уонна киэһэ игин буолбатах киһи үнтү сылайан баран сарсыардаттан саҕалаан уже 2 чаастан иин олорор гына дьиҥнээх сынньалаҥ күнүн быһыытынан атаарар традициялаахпыт. Ол уопсайынан семья биир туохтаах буолар, сомоҕо буоларыгар, бэйэ-бэйэҕэ чугас сыһыаннаах буоларыгар сүрдээҕин көмөлөһөр дии саныыбын. Уонна оттон оҕолорбут кыра эрдэхтэринэ, особенно Аленалаах Айаал икки кыра эрдэхтэринэ, суббота, воскресенье хайаан да ас астанан аһыыр этибит. Ону билигин улаатан хааланна уонна мин сааһыраммын аанньа астаабат буоллум аны итальян айа биир астыыр этибит диэн астаабат буолан хааллыбыт диэн соторутааҕыта ыйыппыта. Илюша эрэйдээх оннук наһаа астаабаппын диэн честно билинэбин. Оннук бииргэ оҕолору кытта астыыр астыырга үөрэтэр эмиэ үчүгэй баайы быһыылаах этэ уонна оттон ол оҕолор өйдүү саныы сырыттахтара дии. Уонна оҕолорбут төрөөбүт күннэрин хайаан да отметкалыыбыт. Айаал буоллаҕына арыый да скромнай эҥин хайда эрэ наһаа элбэх табаарыстара суох этэ, инньэ гынан наар семьябытынан эрэ ылабыт. Оттон Ольганы элбэх табаарыстардаах буолан хайаан да сыл аайы ылабыт, онно туох чугастаах ыалларын, бэйэлэрин подругаларын ыҥырар. Онно биирдэ мин балыыһаҕа киирэн хаалбытым куоракка. Как раз Өлүөнэ киэнэ күһүн буолар, онно паапабыт бэйэтэ бэрэскэ астаабыт, онтуота хоруорбут иҥнээбит, онно буолла оҕолор сиэхтэрэ суоҕа диэн биир бэрэскиһигэр 5 хаччыны уган кэбиспит. Уонна дьэ бу сюрпризтаах диэбитигэр на час моментально көрүөх бэтэрээ өттүгэр ол хоруорбут бэрэскитэ мэлис гынан хаалбыт. Уонна таһынааҕа ким Попов Димискэ Алена ыҥырбатах кими ким этилэрий Наташа уонна Саргы кыргыттара ыҥырбыт. Ону сотору соҕус буолан баран Димискэ киирэн кэлбит уонна маамам көҥүллээтэ. Айталина Прокопьевна көҥүллээбит эрэйдээн тоҕо ыҥырбаккын соҕотоҕун хаалларбыккын дии буоллахпыт. Оннук эмиэ көрүдьүөстээх түгэннэр бааллар. Оттон Люша киэнэ буола сайын буолар инньэ гынан Эмиэ бэйэтин табаарыстарын хайаан даҕаны ыҥырар уонна бэйэбит ити бэйэм балтыларым, бырааттарым оҕолоро кэлэллэр, онон олор эмиэ хайаан да билэр буоланнар кэлэллэр. Икки күһүҥҥү бырааһынньык буолан кини киэннэрэ үрдээх үчүгэйдик ааһааччы. Уонна Саҥа дьылга буолла эмиэ кыра эрдэхтэринэ наар маскарад оҥорор этибит. Онно паапата Айаалга особенно наһаа үчүгэй маскарадтар оҥорбута. Анараа оскуола үлэлиир эрдэхпитинэ биирдэ Римскэй легионер маскарадын оҥорбутун туотун олох папье машинанан наһаа эрдэ саҕалаан аллаха үчүгэй шлем, алдьаха үчүгэй куйаах барыта били папье машина билээхпит, аллаха үлэлээх. Онтон биирдэ буола самоделкин оҥорбутун туота буолла манан били муннугар фонаригынан уоттаах, манан эмиэ ханан эрэ киһилинэн уоттаах эмиэ оскуола оҕолоро барыта киэтэ сылдьан көрбүттэр этэ инньэн гынан билигин эмиэ айаан холобур ол маскараат оҥорбуппутун үрдээҕин астынан кэпсиир. Ольганаҕа эмиэ элбэҕи оҥорбуппут, эмиэ үчүгэй маскарааттар этилэр онон оннуттан эмиэ эрдэттэн бэлэмнэнэҕин икки киһи мама папа олох күннэри түүннэри үс күнү быһа оҥорор буоллаҕын дьонно эмиэ уопсайынан үчүгэй баҕайы. Уонна ол кэмҥэ биһиги эмиэ хаһыат таһаарар этибит саҥа дьылына. Ол хаһыаттарбын манна аҕалбытым. Онно аан бастаан паапалара уруһуйдуур этэ, онтон ити сорох хаһыаттарыгар оҕолор уруһуйдаабыттара баар. Күөх хаһыат баар этэ диэтэ Арааһынай оҕолорго эмиэ барыларыгар пожелание суруйан хас биирдиилэригэр онно хороҕор шуточнай таһоҕуста, шутливай таһоҕуста, хороҕор бэйэлэрин туохтарын кыра недостатоктарын көннөрүн игин диэн пожеланиелардаах. Манна уже оҕолор барыыга улаатаннар бэйэлэрэ бу уже уруһуйдаабыттар. Оҥоһуута буолан арыый да боростуой соҕус. Ол гынан баран маннаттан үөрэ көтөн элээтэхтэрэ дии бары. Эмиэ хаста киэһэ оҥоһуллар bunна. Бириэмэ эмиэ бириэмэ бөҕө наада. Хаарчаана диэн ааттааҕын Уонна биир эмэ үчүгэй баай хаһыат баар этэ. Дед Мороз манна били кукушкалаах чаһыга чаһы баар биһиэхэ ол кухнябытыгар этэ онно буоллаҕына манна Дед Моруоһун уруһуйдаан баран манна бэйэтэ эмэ чаһылааҕынан ыйан хайдар ол чаһыннан 12-тин тэҥнии турар курдук эмиэ идиэйэлээх ол бу хаһыаттара баар этэ даҕаны ону эрэ ууруллубут буоллар маны даҕаны үөһэ суоттар ата бүгүн булан Отуону хаҥа дьылга мин билигин даҕаны иһи бары даҕаны ньанарга тула дьиэбин уоппун Илюшкабыт эрэ хаалла диэбэппин. Хаһан баҕарар арааһынай ити ааннарбын иҥин снежинкалаан, үчүгэй баай арааһына икибана курдуктар ити харыйагын лабааларынан хайаан да оҥороммун дьиэбин киэргэтэбин. Тоҕо диэтэххэ киһи бэйэтин бырааһынньыгын бэйэтэ оҥостунуохтаҕына кими кэтэһэн олоруоххунуй праздничное настроениены маама дьиэтигэр хайаан даҕаны бу бырааһынньык кэллэ диэн оҥоруохтаах кими да кэтэһэн олорбоппут онон оттон эдэрдэр эмиэ итинник баҕар тэриниэххитин сөп хайаан даҕаны өссө орук оҕолор кыра эрдэхтэринэ дьиэбитин өссө үчүгэйдик киэргэтэр этибит билигин арыый даҕаны оттон мөлтөөтөхпүт дии Дьэ, ону да киэһэ аһылыкка холобур арыйдаҕына спокойно соҕус хайда эрэ арыйда бары түмсэр буоллаҕын дии онно урҕаанньуур этибит били куораттар ааттарынан холобур били Москва диэтэхэ аа оннук дьэ син балайда уонна таабырын таайсыыта диэн эмиэ оонньуур этибит элбэхтик оонньооччу этибит ол эмиэ холобур семья Бэйэ-бэйэтин чугастык өйдөһөрүгэр уонна тоҥ оҕолорго кытта сыһыаҥҥар эмиэ сүрдээҕин көмөлөһөр. Сөп общение. Уонна оттон хайаан даҕаны урук эмиэ хамнас үчүгэйдик кэлэр эрдэҕинэ подарок бэрсиитэ диэн баар этэ. Барыгытыгар да баар буоллаҕа дии. Онон Саҥа дьылга 8 марка 23 февраля хайаан даҕаны маамаҕа уонна эбэҕэ хайаан даҕаны сибэкки атылаһыллан били урук тюльпан атылыыр этилэр уонна Намҥа куоракка эмиэ ону хайаан да бараннар булан аҕалар этилэрэ иллэрээ аһылгылла аҕалбыттара былырыын суох этэ быйыл вообще да мэлийдэҕэ туох да подарок кэлбэтэ була былырыын французскай духигин кэлбитэ онуттан паапабыт саҥа дьылга эмиэ иһин хаччылаах оҕус буолан була Хайаан да барыбытыгар эмиэ оҕолорго миэхэҕэ эмиэ подарок ылар этэ. Билигин ол туох мэлийбитэ ыраатта. Оттон 8 март уонна 23 киэнэ иһин хааллаҕа дии. Ону буолла биһи Аленабыт бу пожеланиеларын эмиэ булан ылбыппыт уонна эмиэ үрдээҕин үөрэбит кини бэйэтин пожеланиеларын били төрөөбүт да күнүнэн буоллун, миэхэ да бэлэхтиир буоллаҕына, паапатыгар да бэлэхтиир буоллаҕына үрдээх манна бэйэтэ баҕаларын үчүгэй баайтык суруйар. Холобур, бу таҥаһы туохтаан баран тилиискэ килиэйдээн оҥорбут паапатын онно истин эрэ. Күндү паапам, мин эйигин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин Советскай Армия күнүнэн уонна муоратааҕы флот күнүнэн. Баҕарабын үчүгэй доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, уһун үйэни. Доруобай буол. Уонна өссө төгүл этэбин, кырыйдаххына тоомуска курдук буол. Баанньыкка элбэхтик сырыт, ууну таптаа. Кыыһыҥ Алена. Оттон тоҕо инньэ диэн тоомуска диирэ буола били тоомуска оҕонньор олох тоҕо уһунугар дылы олоххо наһаа тардыһыылаах буолта интириэһин олох сүтэрбэтэх буолта эһэ өйдүүр этигит туһуох этэ били туох мунньах буоллун маҥнайгы эрээккэ кини олорор хараҕа чоҕулуйан олорор кэнсиэр буоллун билигин биһи оннооҕор биһи хаастыылаахтара кулууп диэҥҥэ үктэммэт буолан эрэр да уонна оттон эһэбит Алексей Иванович онно баран оҕонньоруҥ иккилии үстүү күнү хоно сытан аллаха үчүгэйдик бырааһынньыктаан үөрэн-көтөн онон то дьиэбитигэр арааһа тоомуска оҕонньор аллаха бодрайдык сылдьар доруобайдык сылдьар олоххо аллаха интириэһин сүтэрбэт диэн кэпсэтэрбит буолуо арааһа оттон ол иһин эттэҕэ буолуо сөп уонна Отуону бу оҕолорум малларын эһи да бырахпаккыт була мин даҕаны олох бырахпаппын холобур бу тэтэрээттэрэ Илюша да киэнэ манна бу Айаал да киэнэ Алена да киэннэрэ. Үчүгэй тэтэрээттэрин уура сылдьабын, ото куһааннарын да быраҕаталаабатаҕым, ону баҕа элбэх баайаны ампаарга мунньа сылдьыбыттара билигин баара дуһуоҕа дуу. Ону көрдөххө эмиэ үчүгэй баҕайы эбит, манна холобур Альона наһаа үчүгэй манна география тэтэрээттээх эбит. Ону мааҕын эмиэ Дьэ, элбэҕи даҕаны ойуулаан оһуордаан бу оҥорбут эбит диэммин үлүгэ баара уо балтыс кылааска сылдьар. Улахан уруһуй бөҕө, оттон маннык учууталлара да тирэбит эбит буоллаҕа. Онон бу көрөргүт курдук алдьархай үчүгэй тэтэрээт. Оннук бөҕө. Онуттан манна эмиэ үчүгэй баайы тэтэрээттэр бааллар. Онон ити оҕолорум суруктарын, оҕолорум тэтэрээттэрин, оҕолорум таҥастарын. Оттон өссө ити хаҥа дьиэбитигэр киирэн бараммын таҥастарыттан ыламмын ханапаакы оҥорбутум. Ол гынан урукку кыра игин таҥастарын эмиэ уура сылдьар буоллаҕым. Дьону көрдөхпүнэ, билигин улааппыттарын кэннэ көрдөххө алдьархай даҕаны кыра эбиттэр диэн киһи сөҕөр. Онон буруһуйдарын туохтааммыт биһиги Бу маннык холобур. Бу Алена киэнэ холобур хас саастааҕа? Түөрт, маны хоруйталыыбын, түөрт, четыре года пять месяца, восьмидесятый год Алена диэн. Бу манна эмиэ четыре года шесть месяцев. Онно уонна өссө чыыһылата баар. Алена наар баҕалары уһуйдуур этэ, сөбүлүүр этэ тоҕо пять лет Алена. Ага. Бу эмиэ баҕатын уруһуйдаабыта баар. Оҕолорну сөбүлүүр этэ. Бу арыйда улаатан баран, 65 сыллаах 11 саастааҕар. Оттон айаал буоллаҕына уруһуйдуура боростуой гынан баран кини бу уруһуйдарынан наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Бу эҕэрдэлээбит туохтар онно дьэ барытын кэпсиир. Киниэнэ барыта суолталаах, смысллаах. Бу манна куобахчаан маҕаһыыҥҥа кэлбит. Дьэ онно бу маҕаһыын, манна бу продавец, бу манна дьэ сол диэн суруктаах. Маны кини бэйэтэ кэпсээтэ, наһаа үчүгэй олох кэпсээн тахсар. Манна эмиэ бу день рождения зайчишки диэн вот это папатын төрөөбүт күнүнэн холобур бэлэхтээтин уопталаах буола оттон Илюшка диэннэри буоллаҕына оттон эмиэ бу элбэх баайа куурса уонна олохтооҕо бытыгыратан кэбиспит бу Бу Алена өссө биир эмиэ уруһуйа баар эбит арыйда улаатан баран. Онтон бу барда килиэйдээн бараммыт манна Илюша да киэннэрэ, Айаал да киэннэрэ манна бааллар. Ону хата ити уруктарын иһин барытын хаһан уруһуйдаабыттарын иһин суруйан кэбиспит эбиппин диэммин бэйэм эмиэ үөрэбин. Онон тиийдэ оттон хас саастааҕар хаһан уруһуйдаммыта инник суруллар буолла эмиэ үчүгэй баҕайы кэнники көрөргө. Или бэйэм хас саастааҕын, хас сыллаах уруһуйдаабытын олох өйдөөбөккүн. Олор оҕолорум тугу гыммыттарын мен бардым хайда хайда оҕом кэнин өйдүөм суоҕа дии саныыр этим. Аны киһи онумнан кэбиһэр барла. Уонна бурдук кэлэн баран көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй буолар эбит. Уонна оҕолор бэйэлэрэ эмиэ сөп сөп буола-буола эмиэ иһин көрөннөр үөрэллэр. Сөп. Уонна манныттан эмиэ урукку туох быһыытынан манна баҕар айаал суруга баар эмиэ урукку олохпут тугун көрдөрөр диэххэ дуу. Сайыҥҥы оҕолор хайдах сынньаналларын көрдөрөр. Бу мин куруорка барбытым кэннэ суруйбут, ону ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Мама, дорообо. Мин бэркэ сылдьабын. Уу. Талах быһар, сорохпут быһыллыбыт талаҕы икки тутум оҥоро-оҥоро баайар уонна биир сиргэ мунньар уонна биир киһи быа оҥорор. Былахха биһи лааҕырга хонор этибит. Мин похода илдьэ киирбитим, онтон аҕыйах хонон баран барбытым. Дулҕаҕа ылбыттара. Дулҕаҕа биһиги дьиэбититтэн сылдьыбыппыт. Дулҕаҕа тоҕус чааска сельсовет хонтуоратыгар баар буолуохтааххын. Ону автоклуб Кустаах диэн алааска илдьэн биэрэр. Аспытын илдьэ киирэбит. Дулҕаҕа кили буолан үлэлиигин. Биир киһи кэрдэр, иккиһэ илдьэн төнөххө быраҕар. Киэһэ алта чааска бүтэҕин. Биирдэ биһи кустаах алааһы кэрийбиппит. Бастаан киһи уҥуоҕар сылдьыбыппыт, онтон өтөхтөрү кэрийбиппит. Былыргы хотуур уонна тугу эрэ булбуппут. Күрүө баар этэ, олорбуппут, наһаа бөҕө алдьамматаҕа, былыргы күрүө этэ. Аҕыйах хонуктааҕыта лааҕыр закрытиета буолбута, онон мин суругум бүттэ. Оттон итинник урукку олохпутун үчүгэй баайы. Уже хайда эрэ хараххар оҕолорбут хайдах ынньаммыттара, хайдах сайын атаарбыттара көстөн кэллэ. Чуттан мин кэпсээним итиирдик. Инэн бүтэбин. Улахан тугу уоппут кэлиэҕэй? Ордук бэйэбит отон элбэх оҕону төрөттөөн бэйэбит айылҕа хайдах оттон айбытынан иитэн-үөрэтэн улаатыннаран кэбиһэбит. Ханнык даҕаны бэйэбит педагогическай үөрэхпит суох. Ордук ол быһыытынан оттон Бу оскуола көмөтүнэн биһиги оҕолорбут улаатан бары тэмлиин үлэһит буоллар. Так, ити 65 сыллаахха биһиги Уһаллартан көһөн киирбиппит. Оччотооҕутун партия ханна ыытар даҕаны онно көһөн үлэлииргэ тиийэр этим. Биир сиргэ түптээн олорбот этибит, ол үрдээх кырдьык элбэх оҕолоох дьоҥҥо эрэйдээх буолар этэ. Онно ол диэбэккэ да партияттан эттэ даҕаны биһиги көһөргө тиийэбит. Алта оҕолоох ыал көһөн киирбиппит Лохатрикка 65 сыллаахха. Ол аата бастакы оҕобут 55 сыллаах төрүөх буоллаҕына, бастакы оҕобут 10 саастааҕар, Иккис оҕобут аҕыс саастааҕар көһөн киирбиппит. Онон чэ бары кыра оҕолор манна киирэннэр үксүлэр Бахатырыкка үөрэнэн Хатырык орто оскуолатын бүтэрэн үлэһит буоллулар. Ити манна киирэн бараммыт түөрт оҕону төрөппүппүт. Онон барыта 10 оҕолом оҕону төрөппүппүт. Бу 10 оҕону төрөтүөххэ, улаатыннарыахха, үөрэтиэххэ, иитиэххэ диэтэххэ кырдьык үрдээх элбэх эрэй барар. Онон мин атын, конечно, төһө даҕаны уопуту оһоҕум иһин биһиги бу оҕону иитиигэ эрэйдэммит буолан буолан кэпсииргэ тиийэбит. Чэ биһиги бу оҕолор бары ити эппитим курдук хатырык орто оскуолатыгар үөрэнэн үөрэммиттэрэ. Олортон аҕыс оҕо бу орто оскуоланы полностью манна бүтэрбиттэрэ. Оттон икки оҕо аҕыс кылааһы бүтэрэн баран салгыы атын сиргэ баран орто оскуоланы, орто үөрэҕи бүтэрбиттэрэ. Үксүлэрэ биллэн турар куһаҕаны уохтук үөрэммиттэрэ. Манна аан бастаантан Хатырыктааҕы бу ясла саат оруола эмиэ үрдээх улахан этэ. Кыралар үксүлэрэ оскуола иннинэ ясла саакка сылдьыбыттара. Уонна биллэн турар оскуола оруола, учууталлар оруоллара үрдээх улахан. Биһиги куруук маннаттан өйдүүбүт кырдьаҕас учууталлар, биһиги оҕолорбутун үөрэппит учууталлар бу билиҥҥи үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Так, Сапрон Сэмэнович, Анна Грицановна, Семен Никифорович, Анна Ребеневна, Матрена Алексеевна, Матрена Николаевна, вот, Айталина Алексеевна, вот, уонна кырдьаҕас учууталлар, олох кырдьаҕас учууталлартан ким Лааһар Александрович. Онон биһиги ити кырдьаҕас учууталларга билиҥ аҕаллы Даан махтана саныыбыт. Оччотооҕуга оскуола оҕолоругар октябренок диэн, октябренокка киирии диэн, пионерга киирии диэн, хомсомолго киирии диэн сүрдээх улахан событие буолар этэ. Уонна оҕолор октябренокка да буоллун, пионер, пионер, пионер да буолбуттара, пионерга да буоллун, комсомол буоллун сүрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллара кинилэр сүрдээн үөрэн-көтөн киирэн. Ити тэрилтэҕэ киирэннэр сүрдээх ити мероприятие бөҕө барар этэ дьэ пионерскай туохтар мероприятиелар комсомольскай мунньахтар олор оҕолору иитиигэ үөрэтиигэ ити көмөлөөх тэрилтэлэр это бу билигин барыта кырдьык эстэн хааллылар оҕордо Оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитии кырдьык боростуой дьыала буолбатах, буолбатах өйдөнөр. Ордук элбэх оҕону. Оччолорго дьиэ кыараҕаһа, ас-үөл да татыма барыта уустуктары үөскэтэрэ. Таҥас-сап да дэлэйэ суоҕа. Оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ улахан оруолу ийэ ылара биллэр. Ити туһунан нуучча улуу педагога Константин Дмитриевич Устинскай уонна Надежда Константиновна Курупская да үлэлэригэр баар. Ити туһунан саха норуотун биллиилээх педагога профессор Виктор Федорович Афанасьев даҕаны үлэтигэр баар. Бу ийэ оруолун чорботон иннэ бэлэтээн. Ити Афанасьев кинигэтигэр холобур буурдук көрүллэр. Ийэ оҕоҕо саамай чугас уонна төрөппүт киһи буолар. Хара маҥнай төрүөҕүттэн бэйэтин үүтүнэн аһатан, маҥнайгы ийэлии ийэлии тапталы оҕоҕо биллэрээччинэн кини буолар диэн. Дьэ ити курдук ити кырдьык. Оттон аҕа оҕону дьиэ кэргэҥҥэ ииһигэ иккис үксүгэр иккис киһинэн буолар дии саныыбын мин. Тоҕо диэтэххэ кини үксүгэр дьиэтигэр олорбот, хонор хоноһо курдук дьиэтигэр сылдьарча мин бэйэбин эттэхэ кырдьа ордук сылдьыбыт киһибин. Үксүн учаастактарынан кэрийэн хонон өрө дьиэбэр дьэ аҕыйахта хоммут киһибин да диэтэххэ оннук ол дьэ кырдьык онон оҕону иитиигэ дээбэ ийэбит оруола үрдээх улахан так ити Оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ сөп ити ийэ оруола улахан буолар преимущество уон оҕону төрөппүт уонна улаатыннарбыт ийэҕэ герой ийэ учуоттаатын ыҥырар. Биһиги ийэбит Сивцева Елизавета Васильевна 74 сыллаахха герой ийэ бочуоттаатын ылбыта. Биһиги оҕону иитиигэ улахан болҕомтобутун уурарбыт. Бастатан туран, бу туран доруобай, чэгиэн чэбдик буола улааталларыгар. Ол иһин кинилэр доруобуйаларын мэлдьи кэтээн көрөрбүт, ыарыйдахтарына тута бырааска хайаан да көрдөрөрбүт, эмтэтэрбит. Астарыгар болҕомто уурарбыт астарыгар уонна биллэн турар ол астара тот сылдьар буоллахтына оҕолор үөрэхтэригэр даҕаны үчүгэй буолаллар. Иккиһинэн үөрэхтэри үчүгэйдик үөрэнэллэригэр кыһалларбыт төһө кыалларынан уруоктарын ааҕалларыгар көмөлөһөрбүт, оскуоланы уонна оҕолорбут учууталларын кытта сибээһи тутуһа сатыырбыт, кылаас, оскуола төрөппүттэрин мунньаҕар сылдьа сатыырбыт, дэҥ уруоктарыгар быыс булан сылдьарбыт. Кэлин улахан оҕолор кыралыырга көмөлөһөр буолбуттара бэйэлэрэ. Ол курдук дьиэҕэ көрүүгэ истиигэ уруоктарын ааҕыыларыгар көмөлөһө бэйэлэрэ көмөлөһөллөрө улахан оҕолор кыраларга. Дьэ ол иһин иһин буолуо оҕолор үксүлэрэ да үчүгэйдик үөрэммиттэрэ. Ол кэлин да орто орто уонна үрдүк үөрэххэ үөрэнэллэригэр туһалаабыта. Үсүһүнэн оҕолор бэрээдэктээх, култуурунай буола иитиллэллэригэр болҕомтону уурарбыт. Дьиэҕэ, оскуолаҕа, уулуссаҕа хайдах тутта сылдьалларыгар мэлдьи сүбэлиирбит. Биирдэ эмэ оҕолору кытта исистэхтэринэ сэмэлиирбит. Ол гынан баран оскуолаттан да, учууталлартан да, атын дьонтон да эһиги оҕолоргут оннук-маннык буруйу оҥордулар диэн эбэтэр кинилэри дьүүллээбиттэрин өйдөөбөппүт. Улаатан үлэһит да буолан баран, бэрээдэгэ көспүт түбэлтэлэрэ билиҥҥитэ тахса илик. Биһиги кыараҕас да буолларбыт элбэх ыалдьыттаах оноһолоох ыал этибит. Ыалдьыттар кэллэхтэринэ оҕолор бэйэлэрин хосторугар киирэн саҥата суох, иҥэтэ суох оонньууллара, ыһыы-хаһыы мэниктээһин иһиллибэт этэ. Ол иһин ыалдьыттарбыт сөҕөллөрө, элбэх оҕоло оҕо баара-суоҕа биллибэт диэн. Дьэ ити биһиги дьолбут буолар этэ. Онтон бэрээдэгэ суох буруйу чаастатыы оҥорор оҕо ол төрөппүт кырдьык соро буолара биллэр. Дьиэҕэ оҕолор дьиэҕэ оҕолору мөҕөр этэр да буоллахпытына көмүс бэйэ-бэйэбит көмүскэспэт этибит. Сороҕор көмүскэһии оҕону пуортулуон сөп. Биллэн турар, оҕо бэрээдэктээх буолуутугар төрөппүттэр бэйэлэрэ эмиэ холобур буолуохтаахтар. Биһиги оннукка мэлдьи дьулуспуппут уонна кыһаллыбыппыт. Төрдүһүнэн биһиги төрөппүттэр буолар оҕолорбут киэҥ билиилээх, көрүүлээх, инники өттүгэр сайдыылаах үлэһит дьон буола улааталларыгар болҕомтобутун уурарбыт. Дьэ ол иһин кинилэргэ элбэх кинигэни, хаһыаты ааҕалларыгар кыһалларбыт. Нуучча да, саха да суруйааччыларын суруйууларын үгүстүк ааҕаллара. Кэлин тала бу талан ылыахтаах идэлэригэр хабааннаах литератураны сорохтор ааҕалларын сөбүлүүллэрэ. Дьиэтээҕи библиотека тэриммиппит оҕолор кыра эрдэхтэриттэн ол библиотекатын кэлин хаҥатан оҕолор онтон ол библиотекаттан үрдээн туһаналлара. Оҕону иитигэ инник дьэ ити библиотека туһунан эттим. Нуучча да суруйааччылара, саха да суруйааччыларын кинигэлэрэ барыта үксүгэр да мунньаатырбыт. Бу кэнники улахан советскай энциклопедия толору хобуруунньугун ылан ити үрдүк үөрэххэ киирэллэр итини үрдээн эмиэ туһаммыттара. Так, дальше бу бэсиһинэн бэсиһинэн оҕону үлэҕэ үөрэтии. Ол кыра эрдэҕиттэн үлэлии үөрэнэригэр кыһаларбыт. Ол дьиэ ис-тас үлэтигэр кыргыттар дьиэ иһигэр уол оҕото ити тас үлэҕэ, кыргыттар дьиэ үлэтигэр ийэлэригэр көмөлөһөллөрө. Дьиэ хомура иһит сууйута, таҥас сууйута буоллун. Таагыты гэннэ уолаттар дьиэ таһыгар мас мастааһына, дьиэ таһын ыраастааһына чэ инник оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр итиитик дьиэҕэ үлэлээн улааппыттара. Сайынын уолаттар оттуур звеноларга, кыргыттар фермаларга, үлэ лааҕырдарыгар сылдьаллара. Ити уонна ол саҕана кыдьык да этэргэ дылы субботниктар элбэхтик буолаллара. Субботниктар холкуос, сопхуос үлэтигэр хайаан даҕаны оскуола оҕото улахан дьон кэнниттэн сэмиир иккис дьонунан күүһүнэн үлэлииллэрэ. Орто оскуоланы бүтэрэн баран үгүстэр балтараа икки сыл аны прирослаа үлэлээн баран үрдүк үөрэххэ барар оннук туох идэ баара. Идэ баара. Оҥотторбуттара ону буоллаҕына бу биһи дьиэ кэргэн папа эһи бэйэҕит бары билэҕит биһи папабыт отон өр олорбокко эрдэ өлөн биһи мин икки кыыспын кытта иккиэйээн хаалан баччааҥҥа дылы олоробун бу икки кыыһы үчүгэйдик үөрэнэллэр үчүгэйдик сырытталлар доруобай буолаллар диэн ханнык диэн олорон Кэллим. Онтуойум балдаана тонук уопсайынан оҕоҕо бэйэҕит билэҕит оҕо дьиэҕэ-уокка хайдах сыһыан баарыттан эмиэ тутулуктаах оскуолаҕа сылдьара. Ол быһыытынан мин уопсайынан кыргыттарбын наар таҥастарын-саптарын көрө сатаан, астарын-үөллэрин баар буоллар ханнык диэн оҥостон диэн наар ону эрэ туруулаһан тахсар этим. Билигин буола бу кыргыттар билэргэ курдук улахан кыыс икки кыыстаах, аччык кыыс бала биир уоллаах, иккиэн кэргэннээхтэр. Бэйэлэрэ талан ылбыт профессияларынан үлэлии сылдьаллар. Аччык улахан кыыс юрист үөрэҕин бүтэрэн Намҥа ити суут исполнителинэн үлэлиир. Оттон аччык кыыс буола бэйэҕэ билэҕин манна оттон стоматолог сылдьар. Только мин саамай бу кыргыттар үчүгэйдик үөрэнэр оскуолаҕа үөрэнэллэрин туһугар мин саамай кыһалларым диэн уруоктарыгар бу нуучча тылыгар математикаҕа химия бу ыарахан уруоктарга олох үчүгэй буолаллар ханнык диэммин куруук кинилэргэ курдук диэн этээччи этим. Оҕолор эһи кыргыттар бу үчүгэйдик үөрэнэр наадаттан адьас эрдэттэн билиэххэ наада. Сибилигин оскуола бу кыра кылааска үөрэнэҕит, ону сибилигиҥҥэттэн билиэххэ наада. Хойут улаатан бараҥҥыт кыайан үөрэххэ киирбэккэ эрэйи көрүөххүт. Ону былыр мин оскуола бу иһин обургу буолбут бэһис-алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан мин бу нуучча тыла куһаҕан буоламмын бу үөрэҕи суох сылдьабын. Ону дьэ эһиги олох үчүгэйдик үөрэнэн оскуолаҕа диэммин дьэ наар инньэ диэн такыйан таххар этим. Оскуолаҕа уонна эбэһээтинэ оскуолаҕа баралларыгар сыллаан-уураан түннүгүнэн хайаан да пакааларын диэн бурдук хайаан даҕаны эбэһээтинэ бурдук атаарар идэлээх этим бу оҕолору. Куруук кинилэр кэлэллэригэр баар буола сатыыбын. Өскөтүн суох буолар буоллахпына эрдэттэн сэрэтэн иһэ оҕолор бүгүн мин суохпун оннук оннук диэн. Онтуойун үчүгэйэ диэн оҕо билэр тымныы эдьэ бу кубус кураана дьиэ киирэн кэлэрэ сүрдээх куһаан бар. Ой, мама дьон түргэнник кэлэ сатаабаккын да диэсилэр. Оннуттан үлэ-хамнас Оннук буоллаҕына кэлэн мээнэ кэлбэппин диэн этэбин. Оччоҕуна иһим бэйэлэрэ кэлэннэр аны бу эрэйдээхтэр бу бэһис кылаастан сүөһүнү аһы көрөр буолбуттара. Кэлэннэр сүөһүбүн уулаталлар күнүһүн. Иккиэн көмөлөөн сүөһүбүн уулаталлар уонна дьиэни-уоту хомуйаллар. Өскөтүн оннук гымматахтарына мин этэбин, эһи мин эһигини хайдах успейдаан эһи аскытын таҥаскытын бэлэмнээбэккэ тиийэбин диэ, эһи тоҕо көмөлөспөккүтүй? Пахай да маннык буоллахта хатаа олорбокко тиийэбит диэн. Ону син истэннэр дьэ хайаан даҕаны толороллор ону. Уурда сылдьаннар биирдэ борооскубут күкүүргэ түһэх хаалбытын таһынааҕы ыалларыгар тахсан бэрэйдээх этэннэр быыһаан тураллар. Оннук дьэ түҥ-таҥ олорон дьэ ааһан кыра хаастара оннук ааспыта. Ол гынан кыра хаастарыттан наар үөрэх айдаана буолан уонна ол дьэ элбэх кинигэни ааҕын, элбэх билиилээх-көрүүлээх буолуҥ диэммин наар кыһаллан ити дьон эппитин курдук кырдьык Айталина Алексеевна наһаа сөпкө этэр ити кинигэ олус туһалаах. Кинигэ эбэһээт нэдиэҕэ кинигэ, журнал туох хайаан да баар буолуохтаах. Ол дьэ билигин бу кырдьык ыарахан олоххо кырдьык суох буолла. Билигин этэргэ дылы хаһыакка да суруттарарбыт кыаттарбат буолла. Урут журнал бөҕө буолмай буолар. Оҕо бэйэтин эбэһээт начаатаҕына икки журнал буолар. Уонна бэйэҥ гэнэ крестьянкин работницан аны туран урут молодая гвардия диэн баар, подвиг диэн баар. Итилэр бары суруттараҕын. Өтүнү бүтүнү көрө-истэ сылдьан ити сүрдээх үчүгэй эбит. Онтон мин бу кыргыттартан хомойорум диэн үрдүк үөрэххэ киирбэтэхтэриттэн олус диэн хаатар биирдэрэ киирбэтэҕиттэн хомойобун кырдьык честно эттэхпинэ. Бу иккиэн орто специальнай үөрэх буолла. Онон тоҕол да буола хайыахпыт аны үйэҕэ то син айахтарын ииттинэр буолаллар ини. Уонна буоллаҕына оскуолаҕа сырыттахтарына дьону убаастыырга үөрэтэ сатыыр этим. Дьоҥҥо үчүгэйдик сыһыаннаһан дьону үчүгэйдик кырдьаҕаска инньэ дьон уучураллар кытыан иһин хаһан даҕаны куруубайдааҕа буолуҥ. Бу сүрдээх ыарахан үлэлээх дьоннор ону иһи куруубайдаан эһиги кинилэри кыыһырдан өссө эбии эрэйдиир буоллахха олох сыыһа бу куһаҕан куһаҕан буолар дии. Уонна ити Айталина Алексеевна да эппитин курдук, бу Ньукулай Ивановичтаах эппиттэрин курдук, Ньукулай Иванович эппитин курдук, кыдьык бу оҕону дьиэҕэ Спокойная обстановкаҕа холобура дьэ үөрүүлэрин көтүүлэрин үллэстэр олус наадалаах. Мин оскуоланы это кылааһы бүтэрэллэригэр хайааччыбын эмиэ дьэ кыратык хайаан да ас астаан бараммын туһунан иһиккэ үчүгэй кыраһыабай буолар буоллун ханнык диэммин остуолга тэрийэн бэйэбит үһүөйэҕин чэйдиир идэлээх этибит. Уонна буоллаана хайыбын тус-туһунан бу бэйэлэрэ ол аҕыйах буоламмыт буолуо салфеткалаан иҥиннээн дьэ специально салфеткаҕа ууран үчүгэй иһити ууран ототугар аспытын ууран бараммыт дьэ чэйдиибит. Ону үрдээҕин көр билиҥҥэҕэ да ханыыллар биһи оннук гынарбыт маама инньэ гынар этин наһаа да үчүгэй этэ диэн. Ити кыра кылааска сырыттахпыт оттон уже улаатан истэхтэрин аайы кинилэр майгылара да уларыйар, сыһыаннара да уларыйар, онон сонно уларыйан иһэр буоллахпыт. Онтон кинилэр улаатан истэхтэрин аайы общественнай үлэҕэ кыттыылара элбээн иһэр. Ол элбээн иһитэр буолан биһи хотоммут, ол биһи дьиэбит уоппут эмиэ кыратык мэһэйдиир. Ону кинилэри босхолуохха наада кыратык туох кыах биэриэххэ наада оҕоҕо. Уонна оҕо бэйэтин бэйэтэ сорох түгэҥҥэ сүрдээн быһаарынар түгэннэрэ бааллар эбит. Диэн конференция буолбута научнай-практическай. Бу конференция Карл Семеновичтаах киирэннэр бэйэлэрин опыттарыттан улуус иннигэр, улуус нэһилиэнньэтин иннигэр эмиэ санааларын үллэстибиттэрэ. Билигин ол ол дакылаатыттан дьылҕабыт оҕолорбутугар диэнтэн эһиэхэ эмэ бэйэтин опытыттан үллэстээри кэлэн олорор. Баһаста Карл Семенович. Бу һырыга буоллар кыайан бэлэмнэммэтим диэн кэлбэтэ. Ону мин отон би түргө хоостук бириэмэ кылгаһынан түргө хоостук кэпсиэм. Бу былырыын маннык буклет оҥорбуппут. Бу биһи дьиэ кэргэн туһунан. Тон биһи дьиэ кэргэн иһин биир атын туохтар курдук атын дьиэ кэргэттэр курдук бэйэбит туһунан историялаах, үөрүүлээх, хомолтолоох дьоннорбут. Ол курдук биһиги Альбина Семеновна наһаа наһаа да дьон буолта. Эдэрбитигэр холбоспуппут. Мин туохтаан били армиясы барыам иннэ. Манна кэргэннэн оҕолонон бараммын армиябааттым. Оны икки жыл Альбина Семеновна бу күн кыыһын Ританы бэйэтэ бэйэтэ көрөн олорбута. Мин боллаан оннан бэлэм аска юлга һырттаам дии. Ол курдук дьон кэлэн баран отон биир кыһалҕабыт диэн туох буолта улахан кыыспыт Рита Аллах улаханы ыалдьан түөрт сааһыттан ылата ким бу мин кэргэним Альбина Семеновна сытыы киһи буолан даже туох доруобуйа харыстабылын министригэр бэйэтинэн киирэн туруорсан ити кыыспытын киһи оҥордо. Онно бастакы сылларга оскуолаҕа киирэр сылга наар иккилиитэ баран балтараалыы ый Москва баран туохтур эмтэнэр этибит. Уонна ол кэнниттэн өссө туох 18 сааһын туолуор дылы постоянно сыл аайы сыл аайы барабыт оннуттан бэйэҕит билэҕит ол саҕанаттан син биир харчы иһин барыта туох да туох да босхо бэриллибэт этэ. Ону наар бэйэбит сылдьыппыт баҕар ол иһин було билигин этэбит эти туох баар туохха кыһалҕабытыгар имитигэр барыта ити кыыспыт билигин биһигини араҥаччылыы сылдьар диэн. Биһи кинини туохтан киһи киһи оҥордубут билигин бэйэтэ туохтаах оҕолоох айаннаах кэргэннээх олорор. Онуттан Кыыспыт буоллаҕына эрдэттэн ити бэйэтэ кыһалҕаны билбит буолан самостоятельноска аллаха тардыһар этэ. Туох манна тохсус кылааһы бүтэрэн баран туохха Москва Москва таһынааҕы Загорскай диэн куорат баар этэ. Билиҥҥитэ була Павлов Посад диэн. Ити ким билигин митрополит олорор туга. Всея Руси Алексей онно баар. Ол ол куоракка баран тугу бүтэрбитэ. Икки сыллаах ГПТУну бүтэрбитэ. Онтон кэлэн баран манна балыыһаҕа сиэстэрэнэн санитарканан үлэлии сылдьан ити дьэ хайаан да үөрэхтээх киһи буол диэн эмиэ бэйэтин этэн такайан туохха ити медучилищены баран очно баран бүтэрэн кэлбитэ. Бүтэрэн кэлэн билигин бу күн бүгүҥҥэ ити туохха биһи балыыһабытыгар сиэстэрэлии иһиллэр. Оттон мин бэйэм Киниттэн укуол ыларбын наһаа сөбүлүүбүн. Хаһан баара кини укуолун олох ыарыыта суох оҥорор. Ону ото атыттары билбэтим гынан баран мин оҕом туохтуурун аллаха сөбүлүүр. Киниэхэ удовольствие укуолланабын. Отон иккис оҕобут Сережа буоллаҕына бу Хатырык оскуолатыгар үөрэммитэ. Туох эмиэ бэйэтэ туһунан туохтаах сыаллаах-соруктаах, задачалаах. Уонна били эрдэттэн хайдах эрэ ити кэргэним иһин даҕаны наар самостоятельноска үөрэтэр этэ. Ол иһин бу 11-и бүтэрэригэр уже ол ол өссө бүтэрэ да илигинэ уже туохтаах этибит, сыаллаах этибит. Эбэтэр военное училище, эбэтэр МВД тугунан линиятынан үөрэххэ барабыт диэн. Туох Отон МВД-га уонна военнай училищеларга киирэргэ эрдэттэн медосмотр барыахха наада. Ону мин манна 11 класстарга бу сорох оҕолор барыахтан аллаха баҕараллар эбит. Ону мин туох диэн этээри гынабын. Бу сааскы каникулга обязательно туохтарын баран бүтэриэхтээхтэр. Ол кэнниттэн уже медосмотрдарын баран бүтэриэхтээхтэр, ол кэнниттэн уже туохтара ылыллыбат. Ол кэнниттэн медосмотр. Именно МВД поликлиникада эбэтэр ол туохха городской военный комиссариат иһинэн туох бар комиссияны барар. Биһи уолбутун а то самостоятельноска үөрэппиппит диэн туохха МВД-га саас сааскы каникулга туохха көрдөрө барабын диэтэ. Поликлиника ону буоллаҕына чэ бэйэм бар диэн ыытан кэбистибит. Киһибит буоллаҕына кэлэн баран хата биир нэдиэлэни быһа сылдьан көрдөрөн кэллэ. Уонна буолла кэлэн этэр буоллаҕа. Дьэ папа мама эһи бассыбыкы буолар наһаа түргэнник көрдөрүөм этэ. Туох ону папалар мамалар оһолорун сиэтэ сылдьаллар. Ол иһин олох уочарата олох сылдьаллар. Мин туохтуу наар уочараттыы турар буоламмын наһаа оннук ырыттым диир. Аны кэнники буоллаҕына ону буоллаҕына этэр. Эһиги миигин наһаа сөпкө үөрэппиккит диир. Мин ити эһиги урук-уруккаттан миэхэ наһаа элбэх самостоятельность биэрэҥҥин биэрэҥҥит ханна даҕаны билэтэргэ дылы дьону кытта кэпсэтэн, ипсэтэн сылдьыбытым эмиэ үчүгэй эбит диэтэ. Оттон Волгоградка үөрэх туттарса барарыгар буоллаҕына Отон требованиятын иһин ылбытыттан бэйэтэ ылбыта, ону билет ылан биэрдибит уонна мин атаарааччы буолтум. Самолекка соҕотоҕун олорбута. Уонна уонна туох Москва көтөн тиийбитэ. Уонна оттон олох даҕаны Волгоградка ханнык поезд барарын да билбэт киһи ол Павелецкай вокзал диэни билэн иһиннээн, то ыйдаран син билет ылан барбыт эбит. Ол бэйэтэ кэпсииринэн буоллаҕына Ол Москваттан Волгоградтан иһэр поездка олорон санаабыт үһү. Уу, дьэ наһаа да ыраах кэллим. Таах сибиэ кэлэммин дьэ. Чуут онно төннүтэлии ыспыт иҥнээбит. Ол гынан баран барарыгар кини эппитэ. Мин куоракка кинини атаардаҕым дьэ. Онно эппитэ. Папа мин туохтуубун диэн. Үөрэххэ туттарсыбатахпына төннүбэппин диэбитэ. Син биир онно Мин биир онно хаалабын, туохха армияҕа доброволеһынан барабын диэбитэ. Ол аата кини уже туохтууругар олох кытаанах санаалаах барбыт эбит. Оттон баҕар туттарбакка кэллэҕинэ манна сэмэлиэхтэр эҥин диэн кыбыстаахтыыра буолуо. Дьэ ол курдук баран үөрэнэ сылдьар. Билигин үһүс курс. Бу оҕо буолла. Арааһынай туохтар арааһынай мелочь барыта буолар. Ол гынан баран бу аҕыйах хонуктааҕыта туга начальник курса полковник званиегына маны хаһан да буолбатах туох бэйэтинэн полковник званиегына диэн мин биһи званиегына хэллибиппит хаста даҕаны бу саҥа дьыл иннинэ ону эттэ бу туох диэн наһаа үчүгэй уолу ииппиккит диэн бу учууталлар иннэр наһаа үчүгэй уолу ииппиккит үөрэҕэр наһаа үчүгэй диэн барытыгар олох ситиһэн иһэр диэн уонна оттон бэрээдэгэ иҥинэ Кэнники тубуста дии. Дьэ кэнники тубуста диэн этэрим буоллаҕына, Саҥа дьыл иннинэ лэхай туох буола сырытта, ыксалга түһэрэ сырыттылар. Ол же начальник курса полковникпыт биһигиннэн переговорга ыҥыран эттэ туох диэн. Уолгут олох уһуллаары сылдьар дьэ. Через забор прыгает диир. Ону через забор диэн буолан самоволка күрүүллэр эбит. Ото кинилэр гена туох военный туох. Ону Онтон буолла кэнники уолбут суруйбута, онтон начальник суруйда, оказывается, Уулуссаҕа табаарыстарын кырбаабыттар. Икки нуучча уола увольнение аһырыттаҕына кырбаабыттарын киирэн хаһаармаҕа били наших бьют диэтэхтэрэ дии. Ону 15 оҕо буоланнар ыстанан тахханнар ол да оҕолору кытта айдаарсыбыттар. Оҕолор оҕолор буоллаҕа. Ону оттон кинилэргэ строгай эбит, ол икки уолу сразу устан кэбиспиттэр. Уонна ол Сережалаахха кытаанах бу. Онно тон бу аҕай хонуктаахта телефонный звонок истэн бараммыт үрдээн диэн үөрдүбүт. То уонна үһүс уолбут Алик манна үөрэнэ сылдьар үөрэҕэр хоччото суох Отто наһаа отто ол гынан баран кини биир наһаа үчүгэй туохтаах аллаха киһи этэрин барытын истэр дьиэбитигэр хаһан даҕаны бар да бар диэн талкайдаспаппыт тугу этэҕин даҕаны барытыгар сүүрэ сылдьар уонна буоллаҕына биир үчүгэй туга баар ити бу Николай Васильевич да туохтуур билэрэ буолуо манныкка аллаха сыстаҕас уонна туга Убайа Андрей телевизор оҥоро кэллэ да обязательно кими илдьэ барар. Аалик илдьэ барар дьэ маннык ону паяйдатар, маны паяйдатар. Оннук оттон биһи син биир туохтуохпут ити ити уолу үчүгэй киһи оҥоруохпут буолар. Оҥоро сатыахпыт. Аны буоллаҕына ити кыратык туохтан Сережа туһунан өссө быыкааны кэпсиэм этэ бу туохтара алтаабытым. Кини наһаа ынырык туохтаах, интэриэһинэ баҕайы биир чертаалаах туохха ити бастакы курсу бүтэрэн баран, иккис курсу бүтэрэн баран суумкатыгар толору тугу аҕалааччы. Оннук маннык подарок буолбакка эрэ туох баар курсовой үлэлэрин барытын аҕалар. Холобур бу сорохтору булааллар, бу бастакы курс киэнэ Бу буоллаҕына туох иккис курс киэнэ. Ону суумката барыта толору курсовой үлэ. Биһиэхэ хайдах эрэ бүттэргэ отчуот курдук буолар. Үлэлээбит отчуота. Аны буоллаҕына бу эмиэ туох эбит, контрольнай үлэлэрэ эбит. Манна туон преступление буолбутун арыйыахтаахтар эбит. Манна көрө-көрөбүт маннык кумааҕылар аллаха элбэхтэр уонна элбэх баай билэр дьоммут ааттара баар. Холобур, өйдөрүттэн булар булахтара дии ол туохтары. Ону бу холобур манна бу дьыала оҥороллор эбит. Ону обстоятельства дела диэн. 10 мая 96 года из квартиры гражданина Ядреева Владислава Гавриловича, проживающего по адресу проспект Ленина, похищены предметы на общую сумму 1,5 миллиона рублей. Аны була манна расследование буолар понятойдар бааллар. Понятойдар ааттарыгар понятые Обутов Илья Афанасьевич. Уонна Сыроватская Юлия, Юлия Егоровна, уонна Десковский Алексей Владимирович диэн. Барыта оҕолорун манна көрөтү. Атын да докуменнарын көрдө харааһына дьон ааттара оҕолоро бааллар. Биһиги эмиэ ити оҕолорбутун туохха хаһаайыстыбаны көрөргө-истэргэ аллаха туохтуубут, үөрэтэбит, такыйабыт. Бу Сережаны наһаа киһиргэттэ диэмэн, бу бу уолбут соҕотоҕун туохта ынаҕа наһаа туох да наһаа кыра даҕаттан ыыр. Ити билигин Алекс соруйан ыабатаа буолар даҕаны. Кыра даҕаттан бу Сережабыт буоллар кэллэ даҕаны хараазы эбээтин уруккутун курдук ынаҕын аллаха ыаччы. Уонна мин түмүктээн эттэхпинэ оттон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ саамай убаастыыр, кэрэҕэ сырдыкка тардар, уонна араҥаччылыыр, таптыыр киһибит ким? Альбина Семеновна буолар. Оттон биһиги кини баар буолан наһаа дьоллоохтук олоробут, үчүгэй баҕайытык. Оттон билигин биһиги оҕолорбут туһугар, кинилэр үчүгэй дьон буолалларын туһугар олорор буоллахпыт. Уонна дальше оттон манна кинилэр тустарыгар бу үлэлии хамсыы сылдьабыт. Түөну барыгыта үчүгэй баҕарар. Холобура сүгүрүйүүгэ, холобура улахан оруоллаах эбитий. Биһиги нэһилиэкпитигэр элбэх оҕолоох орто ыал ыалынан Охлопковтар дьиэ кэргэттэрэ буолаллар. Кинилэр Оҕолоро үөрэхтэригэр бары олус үчүгэйдэр. Икки кыыс Манна наар отличницанан үөрэнэн бараннар, билигин республиканский колледжка үөрэнэ сылдьаллар. Билигин манна баар Аленалара сэттискэ үөрэнэр кыыс, эмиэ отличница уонна өссө икки кыра уоллаахтар. Билигин Елена Ивановна манна тахсан эһиэхэҕэ дьиэ оҕону билиигэ тардыһыыга иитии туһунан эмиэ бэйэтин санааларын үллэстиэҕэ. Ороттоох диэхмигин Биэс оҕолоохпут, үс улахан кыыс уонна икки кыра уол. Кыргыттар улахан Наташа 11-ка үөрэнэр, быйыл туох республиканский колледж киирбитэ. Ася эмиэ туох конкурсунан эмиэ республиканский колледжка киирдэ. Тохсус кылааска үөрэнэр Алена Хэттискэ. Аркаша бэһис кылаас, Павлик первый класс. Сэтинник туох этиэхпиний, кыргыттары үөрэхтэрэ үчүгэйдэрэ диэн хаҥатын эмиэ кинигэҕэ тардыһыылара буолар. Кырдахтарыттан кинигэни таптыырга үөрэппиппит. Ол былаана олох кырдахтарыттан ол хаҕан эмиэ кырдьык этэргэ дылы хаччыгын наһаа туга хуоҕардаҕына үчүгэй кинигэлэр ылар этибит ойуулаах. Холобура, олох кыра аҕыйах даже ыйдааҕар кинигэ ойуутун көрдөрөн, маннык туох кэпсэтиннэрэн, бэйэтэ эмиэ туһунан ааҕар курдук этэ Наташа холобура. Олох кыра эрдэҕиттэн хаама да илигинэ холобура оонньуур оонньуурун быыһыгар эмиэ ойуулаах кинигэлэринэн хортуоҥка курдук үчүгэй баай кинигэлэр бааллар этэ, онон оонньуур этэ. Кыра олорор да эрдэҕинэ холобура арыйа-арыйа лүгүл-лүгүл диэки ааҕа үөрэнэр этэ, ол бэйэтэ эмиэ уже кинигэҕэ таптала үөскээбитэ буолуо дии саныыбын. Үчүгэй красочнай баай кинигэлэри олох кырдьаҕаттан ааҕан кэпсээн биэрэр этибит. Ася буоллаҕына эмиэ оннук дии саныыбын, холобура кинигэни кыра дьахтарыттан бииргэ оннук көрөн уонна уопсайынан даҕаны иллэҥ кэм буоллубут даҕаны холобура аҥардас кырааскалыыр игин кинигэ баар буолар этэ, оттон билигин да баар холобура альбом для раскрашивания диэн оннуктары игин дэлби ылан оннуктарга бээлэрэ холобура бээлэрин бээлэр оннук эмиэ дьарыгыраллар этэ дэлби уруһуйдаан кырааскалаан чэ уонна Ити Айталина Алексеевна эппитин курдук эмиэ альбом барыларыгар баар, холобура, хаартыскалара, эмиэ уруһуйдарын альбома диэн туһунан эмиэ барыта баар. Ону эмиэ билигин көрөргө үчүгэй баай эбит. Онно туох Общественнай үлэҕэ холобура билигин улахан кылааска эмиэ кытталларын эттэххэ, эмиэ бу оҕолору дьэ эмиэ туох биэрэн туох диэххэ сөбүй бириэмэлэрин дэлби туохтаан онно одобряйдаан чэ поддержкалаан онно барытыгар кыттын диэн холобура этээччибин. Так, онно тугуй? Аркашам былаана үөрэҕин кыайбатын былаана эмиэ маннык биричиинэн хайыбын. Холобура, кини кыра даҕаны операцияламмыта гин онтон да буолуо дии саныыбын. Ону былаана туоҕа туох диэххэ сөбүй? Тыа оҕото уопсайынан туох эбит диибин. Таһырдьа игин барара эбэтэн элбэх эбит. Холобура, мин кыргыттарым кыра эрдэхтэринэ куоракка олорбут буоламмын били таһаарбаккын, бэйэлэрин ыыппаккын. Вынужденно дьиэҕэ олороллор, вынужденно кинигэнэн, уруһуйунан дьарыктаналлар дии саныыбын. Онтон буолан уолаттарбын кытта уже манна кэлэн бараммын итинник туоҕа аҕыйаата. Холобура, оҕо үксэ таһырдьа, уол уол оҕо да буолан буолуо, наһаа таһырдьа тардыһар, оннук онньоон, хайаан. Ити кинигэҕэ тардыһыыта кинини олох кыра. Этэргэ дылы, вынужденно олох олордоммун эрэ аахтарабын. Кыра уол эмиэ оннук дии саныыбын, оттон кыратык кыра разницалара суох быһыылаах. Так, тугу диэххэ сөбүй? Аронаны булан эдьиийдэриттэн туохтуубун Эми туох диэххэ сөбүй Алена булана үөрэҕэр наһаа оннук ураты үчүгэй диэбэппин гынан баран кыһаллар кини кыһаллыытынан эрэ туох диибин а так способнаһа гина наһаа Араһа ордук буолсуду диэн. Холобура, хайа баҕарар оҕону учууталлары кытта билиилээһэ эмиэ быспат наада эбит. Ханнык предмета особенно киниэхэ чугаһын игин. Олору дьиэ эмиэ тэҥҥэ үлэлэтэ сатыыбын. Холобура, барыларын эбээһинэстээн, холобура, бу эн хайаан эрэ Наташа диэн улаатан холобура таах оскуолана маһын игин Наташа быйыл оскуоланы бүтэрээбэттэр онус диэн туохпут кылааһа да экономическай диэн онон экономическайга туттарсан билигин ити московскайга уже экзаменнары буолан эрэллэр эбит туохха үөрэҕэр үчүгэй буолан аһа бар да үөрэххэ үчүгдүк туттарсан киириэ диэн баҕалаах. Оҕо иитиллэр дииллэр, онтон ис санаата кэнники перевоспитание диэн этиллэр. Билигин оҕону кыра сааһыттан бэйэни дьаһаныыга хайдах иитиигэ Марковтар дьиэ кэргэннэриттэн, кэргэннэриттэн Мария Васильевна бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ. Дьаһаллааны оҕону бэйэ дьаһаныыта диэн нууччалыы диэтэххэ самостоятельность диэн буолар дии. Ол самостоятельностька иитии диэн мин уопсайынан оннук анаан минээн ииппэтэҕим. Холобур, самостоятельность диэн олохтон бэйэтиттэн тахсар. Хадыр кыһалҕаттан диэбит курдук дуу хайдах да холобур дьонун иллэҥэ суох буоллахтарына, иҥнээтэхтэринэ хайыаҕай оҕо бэйэтин бэйэтэ дьаһанар тиийэргэнэн уопсайынан выступление боппуруоһун арыый уларыппытым. Аны буоллаҕына миэнэ ити наһаа уопуттаах ыаллар курдук буолбатах, бэйэм уопутуттан кэпсээһин иһин диэн буолбатах, эрэ лекционнай уопсайынан дакылааттыҥа иһин соҕус. Ол булааны туохтан аныгы диэтэххэ булааны маннык теманы туохтаары сырдатаары Дьиэ кэргэҥҥэ оҕону норуот педагогикатыгар олоҕуран үлэҕэ иитии. Сөп? Ону буоллаҕына арыый ол бэйэни бэйэ дьаһаныы диэни арыый туохтаан хайаан диэххэ уопсай тема курдук арыйан биэрээри. Тэн биһи оннук онуоха улахан уопуппут суох биллэн турар биһи оҕолорбут кыралар. Амыла саҕалааһын иҥин эрэ баар курдук гынан барантан Мин дьоннору иһиттэхпинэ бары наһаа уопуттаах бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин туохтарын кэпсииллэр. Бэлэмнэниим буола миэнэ ханна эрэ лекционнайдыҥы соҕус, ону дьэ истэргиэ тиийэҕин. Үлэ диэн норуот педагогиката. Үүнэр ыччаты үтүө суолга үөрэтэр, дьоҕурун тобулар, быһыытын-майгытын чочуйар, этин-хаанын эрчийэр, быһата киһини киһи гынар бастыҥ ньыманнан үлэ буолар. Киһини үлэ эрэ киһи гыммыта. Ол курдук дьэ Эллэй эһэбит саҕаттан бэйэтин саха омугун былыргы омугу тыыннаах хаалларар туһугар улуу омуктар кыргыһан, өҥ сири былдьаһан, былдьаһан Бу дьаһаллартан куоттаран, бу тыйыс кыһыннаах, куйаас сайыннаах сири булларбыта. Ол кэмҥэ сүрдээх тулуурдаах, үлэһит эрэ омук бу сири баһылыыр, уһун кыһыны тулуйар кыахтааҕа. Кылгас сайыны тиһигин быспакка үлэлээн, кыстыкка бэлэмнэнэн туоруура уһун кыһыны тыыннаах буолан инниттэн тиритэ-хорута үлэлээн сааскы күөх өттөнөрө. Ол курдук, хас эмэ үйэлэри туораан билиҥҥи кэмҥэ диэри омук быһыытынан тыыннаах ортон кэлбитигэр Саха киһитэ үлэлии үөрүйэҕэ, үлэҕэ дьоҕура улахан оруоллаах. Өбүгэлэрбит олохторуттан онтон биһиги иһин бары билэбит, онтон истэн даҕаны, ааҕан даҕаны. Оҕону кинилэр 8-9 саастарыттан дьиэ үлэтигэр сыһыараллар эбит. Кыыс оҕо була иһит сууйар, муус түннүгү кыһыйар, буор муостаны сиппийэр, оҕо көрсөр эбит. Уолаттары аҕалара илдьэ сылдьаннар, батыһыннара сылдьаннар Бастаан мас эргииргэ, мас хайытарга, сүөһү уулатарга үөрэтэр эбиттэр. Онтон улаатан истэхтэрин аайы үлэҕэ үөрэтэллэрэ уларыйан иһэр. Кыыс оҕо иистэнэргэ үөрэнэр, ынах ыаһар, от мунньуһар, бурдук тардыһар, лэппиэскэ оҥорсор эбит. Уолу буоллаан аҕата булка илдьэ сылдьар буолар, туулуурга, илимнииргэ, туһахтыырга, от охсорго, оҕуһу көлүйэргэ, оҕуһу миинэ сылдьан үлэлииргэ үөрэтэрим. Оттон норуот педагогикатын маннык үгэстэрэ хас биирдии ыалга, саха ыалыгар барытыгар күннээҕи олохторун дьаһахтарыгар билигин даҕаны туттуллаллар. Ону мин бэйэм оттон дьиэ кэргэним холобуругар көрдөрүөххэ сөп. Эһэ билэрги курдугуттан биһи төрөппүттэрбит Ирина Антоновна, Василий Васильевич кыра эрдэхтэриттэн холобур үлэҕэ убаммыт дьоннор. Ирина Антоновна алта сааһыттан холобур төгүрүк тулаайах хаалан баран дьоҥҥо иитиллээн игин онтон былаана аҕам аҕата сэриигэ өлбүтүн кэннэ түөрт оҕолоох ийэтин кытта эмиэ кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ буккуллан улааппыттара. Онтон инньэ гынан улаатан бараннар кинилэр оттон оҕолорун биһигини ханнык даҕаны дьэ үгэстэрин тутуспуттар эбит. Ол курдук кинилэр бэйэлэрин холобурдарынан бэйэлэрин холобурдарынан көрдөрөн биэрэн уонна көмөлөһөн үөрэппиттэр. Ол курдук буолааны Төрөппүттэрбитин биһи холобур оннук үлэҕэ хайаабыттара, күһэйбиттэр, дьоннук үлэлэтэллэр этэ, хайыылар этэ диэн санаа суох. Холобур, биһиэхэ былаана бары бииргэ дьиэ кэргэнинэн үлэлиир буоламмыт, хайдах эрэ билигин санаатахпына, ити улахан үлэлэри кыра оҕо санаабар былааны туора бырааһынньык дуу, сүрбүт баайа хартыына да курдук хаалан хаалбыт эбиттэр. Таҥас сүлүүтэ да буоллун, улахан дьиэ дьиэ ремона иһин курдук ыарахан үлэлэргэ бука бары ийэлиин аҕалыын бииргэ үлэлиир этибит. Ону ким тугу кыайарынан үөрэ диэн сүрэҕэлдээһин иһинэ суох үлэлээбиппит. Үчүгэй баайаһаныырга билигин. Онтон булаана холобур ол хаҕана үлэҕэ үөрэтии үлэтин таһынан Баар-суох соҕотох киһитэ буолар. Ийэ оҕотун дьылҕа суолугар киллэрэр ытык иэстээх. Кини таптала, санаатын күүһэ, уйан сүрэҕин сылааһа оҕотун олоҕун тухары күүс-көмө, тирэх буолаллар. Ийэҕэ ханнык баҕарар киһи сүгүрүйүөн сүгүрүйэр. Хас биирдии ийэ туох туһугар эбэтэр ким туһугар хас сарсыарда аайы уһуктарый, салгынынан ыймахтыы тыынарый, олох эрэ олорор иһин дуо? Ийэ бу сиргэ кэннигэр суол-иис хааллараары, аатын ааттатаары кэлэр. Ийэ туолбатах ыраларын толоруох, олоҕун сыыһаларын көннөрүөх киһитэ баар-суох эрэлэ, хойукку хаххата, олоҕун суолтата, күнэ-ыйа оҕото буолар. Бары норуоттар өйдөөх-санаалаах дьоно дьахтар киһи дьахтар киһи аймах бастакы иитээччитэ диэн этэллэр. Ийэ үрдүк бочуоттаах иэһин, дьиэтин-уотун хаһан даҕаны бараммат аһара бириинчик, мындыр үлэтин үлэтиттэн илиитин араарбакка сылдьан толорор. Ийэҕэ анаан төһөлөөх элбэх хомуһун тыллар, хоһоон, киһи эрэ сүргэтин көтөҕөр ырыа айыллыбыта буолуой? Биһиги бары ийэбит туһунан элбэҕи сэһэргиэхпитин сөп. Ол эрээри хайдахтаах да кыһыл тыл ийэҕэ тэҥнэспэт, олуска дылы. Ийэҕэ таптал оннук дириҥ, туохха да оҕоломмот истиҥ иэйии. Түөрт кыыска күн сирин көрдөрбүт биһиги туспутугар хараҕын уутун үгүстүк тохпут, Бүөбэйдээн киһи оҥорбут күндү киһибит, күн күбэй ийэбит барахсан туһунан истиҥ иһирэх тыллары аныахпын баҕарабын. Ийэбит анаммыт аата Евдокия Дмитриевна. Кини Нам улууһун олус кэрэ айылҕалаах хайгыалааҕар күн сирин көрбүтэ. Ыал соҕотох кыыһа буолан кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ миккиллэн улааппыта. Эдэр эмньик сааһа аччыктааһын, ыар үлэ кэмнэригэр ааспытын билигин да хомойон кэпсиир. Сэттэ кылааһы бүтэрээт дьонугар күүс-көмө буолаары, хотон үлэтигэр сылдьар, кыһыннары-сайыннары илиинэн оҥоһуллар ыар үлэлээх ыанньыксыт буолар. Эрдэ кэргэн тахсан түөрт кыыстанар. Аҕабыт эрдэ үлэ хамнас үөһүгэр сылдьан сырдык тыына быстыбыта, ыарыы олуку эмискэ суулларбыта. Инньэ гынан ийэбит эдэр сааһыгар түөрт оҕолоох аҥардас хаалар. Биһигини атын дьон Атын оҕолортон итэҕэһэ суох сананан улаатарбыт туһугар ханнык да ыарахан үлэттэн чаҕыйан турбатаҕа. Туох да диэбит иһин, аҥардас дьахтарга бары өттүнэн ыараханын билигин сааһыран истэххэ киһи харааста саныыр. Мин кэпсиир күндү киһим киһи быһыытынан сэмэйэ, көрсүөтэ, үлэҕэ угуйара, үтүө суобаһа, эйэҕэс-сайаҕас майгыта биһиэхэ холобур буолара. Кини ханнык баҕарар үлэни ис дууһатыттан ылсан толорорун, толороргун ирдиирэ, ону күн устата олорон, олорон сытан көрбөккө түбүгүрэр. Дьэ, маама була сатыы-сатыы үлэлээ да үлэлээ диэн эттэххэ сөпсөспөт буолар. Мээнэ олорон тэһийбэппин диэн ааттыыр үгэстээх. Бүгүн санаммыт үлэҕин сарсыҥҥы көһөрөрү отой сөбүлээбэт. Ийэбит түбүгүрэрин көрөн олоруохпут дуо? Илин-кэлин түсүһэн, күүс-көмө буолан, дьиэ ис-тас өттүгэр үлэлии үөрэммиппит. Киэһэ чэйдии олорон, хата бүгүн үлэ бөҕөтүн үлэлээтибит диэн дуоһуйан, астынан олорон хайгыыр үгэстээх. Кэнники ыарахан үлэттэн, сииктэн, тымныйыыттан, доруобуйата мөлтөөн, хонтуораҕа пенсияҕа тахсыар дылы остуораһынан үлэлиир. Үлэтигэр үтүө суобастааҕын, эйэҕэс, сайаҕас майгытын иһин бииргэ үлэлээбит коллективын дьоно билигин да умнубаттар. Хам-түм да буоллар бырааһынньыктарыгар сылдьан ийэм үөрэн-көтөн кэлээччи. Ийэм барахсан биһи кыра да ситиһиилэрбититтэн олус үөрэн, киэн тутта дьоҥҥо кэпсиир. Эбэтэр буруйбутун итэҕэспитин дьоҥҥо биллэримээри, туох да буолбатаҕын курдук туттан төһөлөөх санааҕа-онооҕо ылларбыта буолуой? Олус хомойдор, сэмэй кэлэйдэр да, ыһытаан-хаһытаан мөхпөккө-эппэккэ, биирдэ таһыйан көрбөккө, аттыгар кэлэн сукуллан олорон, киһи сүрэҕин ортотунан киирэр. Киһи сүрэҕин ортотунан киирэр тылларынан оргууй сэмэлээн, эмиэ да аһынан, сүбэлээн-амалаан кэпсэтэрин санаатахпына хараастыах санаам кэлэр. Ийэм эрэйдээх хомойуо, сөбүлүө суоҕа диэн санаа үүйэ-хаайа тутар. Ийэм биир киһи Ийэм биир киһи быһыытынан хаачыстыбата олус ыалдьытымсах. Кини өрүү итии үүттээх чэйдээх, минньигэс лэппиэскэлээх. Дьүөгэлэрэ анаан-минээн чэйдии сэһэргэһэ кэлэллэр. Кэлэллэриттэн олус үөрэр. Ыраахтан-чугастан аймах-билэ дьоммутун өттүк харалаан, илии тутуурдаан ыытар үгэстээх. Ийэм дьылҕата төһө да биир кэм түүт тураан буолбатаҕын иһин, кини дьоллоох киһинэн ааҕынар. Оҕолорум бары бииргэ өйөһөн этэҥҥэ эрэ олоруҥ, онтон атын миэхэ туох да наадата суох диир. Түөрт оҕону көрөн-харайан, улаатыннаран, атахтарыгар туруорбут, үлэһит оҥортообут ийэбит барахсан аны харса суох 12 сиэни биһиэхэ барыбытыгар иитиһэн, көмөлөһөн, көрөн-истэн, тэҥҥэ хомойон-үөрэн, сиэннэри ыарыйдахтарына тэҥҥэ ыалдьан, бүөбэйдэһэн, биһиги хас биирдиибит олохпут уларытыытын, түҥ-таҥ түһүүтүн да кэмигэр өйөбүл, күүс буолан, сүрэҕин сылааһынан ириэрэн олорор. Күн күбэй ийэбитигэр хаһан да төлөммөт улахан иэстээхпит. Инньэ гынан ийэбитин үөрдээри улахан бырааһынньыктарга, ыраах-чугас улуустартан төрөөбүт уйабытыгар ийэбитин кытта тэҥҥэ кырдьыбыт алаһа дьиэбит кырыыһатын анныгар мустабыт. Оччоҕо ийэбит эрэйдээх үөрэн-көтөн мичилийэн, күүһүгэр өссө күүс эбиллэн түбүгүрэр, сүүрэр-көтөр, көтүөҕүн кыната суох буолар. Кини сылаас тыына амтаннаах аһа биһигини барыбытын түмэр күүстээх. Ол да иһин, оҕолоро, сиэннэрэ кини ньиэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хооччуктаан бэйэбит хоҥкуйан тураммыт барҕа махталбытын тиэрдэбит. Ийэбит өссө да өр сылларга олорон кэмсинии, кутурҕан диэни билбэтин, оҕолорун, сиэннэрин бэйэтин истиҥ сыһыанынан ириэрэ сырыттын, бар дьонун өрүүтүн үүттээх итии чэйинэн күндүлээтин. Тумуу дьааһах тумуллун диэн Мария Васильевна, Матрена Семеновна. Кэлэн иһин. Мария ким Баскытыгар. Симэн баран тураҕыт. Ити конвейер иһигэр быллаана хаччылар бааллар. Урукку да хаччылар бааллар, билиҥҥи да хаччылар бааллар, ол быыһыгар баҕар кумааҕы да баара буолуо, дьону ким төһөнү таайар эбитий? Хараххытын баһаалыста симин. Ох, онтон примерно бэйэҕит быһа холооҥҥут этин. Иннэ примерно 5-6 баара буолуо. Таайбыт иннэ чугас аттыыта уурарын онтон мин ыйытыам. Бу мөһөөхтөөх дуу, икки мөһөөхтөөх? Сөпкө эттэ мөһөөхтөөх. Бу былыргы хаччы буолар. Былыргы хаччыда? Бу икки мөһөөхтөөх. Бу кумааҕы. Сөп кумааҕы. Ой, бэрэ, бу туттубут тугуйда. Бу буоллааны былыргы хаччы буола. Ковай. Сөпкө эттэ. Былыргы ол гынан баран сыыпырата сыыһа дии, сүбэ биэстээх. Ээ, онно хаччы дьон бар дилер. Бу буоллааны аныгы хаччы. Примерно буоллааны туттара. Тысяча. Ээ, туох биэһэн соккубай. Сөп биэ. Бу баллаана мөһөөхтөөх түккү мөһөөхтөөх түми. Аныгы тыһыынчалаах. Кини ол аата Матрена Семеновна хастан? Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Сэттэттэн алтатын таайда. Аны Дарья. Бу тугуй? Синньиспэй. Дьэ почти, почти хөп дии, сүүстээх киркини дии ханна амыйа хаччы. Сөпкө эттэ, бу биир мөһөөхтөөх диир. Былыргы хаччы тутуй. Сөп былыргы хаччы биир сокуоба. Бу сүбүлэстэхтэ. Эу. Сөп. Бу биир тыһынчаахта. Аха, сөп, биир тыһынчалаах. Буоллаҕына биир тыһыынча буолбатах биэһэн соккуойду. Биэһэннаах сөп. Буолана мөһөхтээх быһалаах. Мөһөхтээх да? Аха. Сөп. Билиҥҥинэн мөһөхтээх. Бу былааны биир соккуойду. Былыргы хаччыта. Сөп. Бу эргэ хаччы. Эргэ хэп уон хоккуолайдаах. Эр сааскы дьахталлар бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьоллоох олоҕу, үчүгэй доруобуйа, кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри. Уонна ити харчы таайыыбытыгар алдьархай уонна маарыын аны билигин бэстилиэннэй эмиэ кыратык оонньуохпутун баҕарабыт. Түөрт дядяларбытын эмиэ таһаарабыт уонна түөрт ийэлэр баһаалыста тахсын. Оо, эһи бэйэҕит иһэҕит. Хоо дьээдьэлэргэ эппэккит, куруук иҥэрэ сатыаххыттааны быһыырыыга эһигини. Оо, ийэлэр харахтарын симэн, оо, көҕүрэппэккит, ийэлэр эрэһэллэр. Чэ эрэ бэттэх орто... Үс! Илиигитин унаарын ким түргэнник бүтэрбит? Антонина Васильевна, пять. Иккис Валентина Петровна, үһүс Матрена Семеновна. Ары уоскуйдубут, эмиэ саҥарарга сэниэ ыллыгыт. Чэй баайдыр ханаабын үллэстим. Ким этиэн баҕалаах миэстэтиттэн.